Yeah, it will under, sir. I just started. Good. Okay, thanks. Okay. ನಮ್ಮ ಸುರುಮಲ್ಪಗ ಮಾತೆರೆಗ್ಲ ಸೊಲ್ಮೆಲು ಎನ್ನ ಪುದರ್ ಭಾಸ್ಕರ್ ಶೇರ್ಗಾರ್ ಪಂಡಿದು ನಿಖಲ್ನ ಈ ಐತಾರದ ರಜತ ದಿನೊಟ್ಟು ಸಮಯನು ನೆಕ್ ಆದ ನಿಖಲ್ ಮೀಸಲ್ ದೀದು ಈ ನಮ್ಮನ ಈ ವಾಟ್ ಈಸ್ ಆಟ ಪನ್ಪುನಂಚಿನ ಒಂಜಿ ಈ ಮೀಟಿಂಗ್ ಸೇರ್ನೇಕ್ ಮಾತೆರೆಗ್ಲ ಸೊಲ್ಮೆಲು ಧನ್ಯವಾದಲು ಎಂಕ್ಲು ಸುರುಕು ಯಾನಂಜಿ ಮಾತೆ ನೆಂಕ್ಲ ಒಂದೊಂಜಿ ಆಲ್ ಅಮೇರಿಕಾ ತುಳು ಅಸೋಸಿಯೇಷನ್ ಪಂಡ ಒಂಜಿ ನಮ್ಮ ದೂರದ ಪುಟ್ಟಿನ ಊರುಡು ನಮ್ಮ ಪುಟ್ಟಿನ ಊರು ಪೆದ್ದಿನ ಅಪ್ಪ ಅಮ್ಮೆ ಜೋಕ್ಲೆನ್ನು ಬಂದು ಬಳಗನ್ನು ಪೂರ ಬುಡ್ದು ನಮ್ಮ ಜನರಲಿ ಒಂಜಿ ಅಮೆರಿಕನ್ ಡ್ರೀಮ್ ಬಂದು ಒಂಜಿ ಕನನು ನಮ್ಮ ಉಡಲ್ ದಿಂಜ ಒಂದು ಈ ದೂರದ ಅಮೆರಿಕ ಬತ್ತ ನಮ್ಮ ಅಂಡ ನಮ್ಮ ಬತ್ನ ಹಿಡ್ದು ಬೊಕ್ಕ ಒಂಜಿ ವರ ನಮ್ಮ ಆಲೋಚನೆ ಮಲ್ತು ತೂನಾಗ ನಮ್ಮ ದಾದನ ಒಂಜಿ ಕಳೆ ಉಂಡ ದಾದನ ಒಂಜಿ ನಮ್ಮನ ಊರದ ಕೊಂಡಿ ತತ್ತದ ಪೋಂಡು ಪನ್ಪನ ಭಾವನೆ ಬರ್ಕೊಂಡು ದಯಪಂಡ ನಮ್ಮ ಪುಟ್ಟಿನ ಊರು ಹೆಚ್ಚಿನಕ್ಕಲು ನಮ್ಮ ನೆಟ್ಟಿತ್ನಕ್ಕಲು ನಮ್ಮ ಫಸ್ಟ್ ಜನರೇಷನ್ ದಕ್ಕಲು ಸುರುಸ ಜನರೇಷನ್ ಊರುಡು ಕುಟ್ಟುದು ಇಡೆ ಬತ್ತನಕ್ಕಲು ಅಂಚನೆ ಬೇತೆಲ್ ಉಲ್ಲೇರ ಮೂಲ ಕುಟ್ಟುದು ಮಲ್ಲಾಯಿನಕ್ಕಲು ಅಂಚನೆ ಅಂಚ ನಮ್ಮ ಊರದ ನಮ್ಮನ ಸಂಸ್ಕೃತಿ ನಮ್ಮ ಭಾಷೆಗೆ ಸಾಧಾರಣ 2200 ವರ್ಷದ ಮೊದಲ ಇತ್ತುಂಡು ನಮ್ಮ ತುಳುನಾಡು ಇತ್ತು ತುಳು ಭಾಷೆ ಇತ್ತಿನ ಪನ್ನುನಾಯಿನ್ ಬೇತೆ ಬೇತೆ ದೇಶದ ವಿದ್ವಾಂಸರು ಉಂಡು ಪಣದು ತೋಜ್ ತೆರಿಪಾದೇರು ಗ್ರೀಕ್ ನಾಟಕಲೆಡು ಒಂಜಿ 2200 ವರ್ಷ ದುಂಬು ಆತನ ಒಂಜಿ ಗ್ರೀಕ್ ನಾಟಕೋಡು ನಮ್ಮ ತುಳು ಭಾಷೆದ ಒಂಜಿ ಕಂಪು ಉಂಡು ತುಳು ಭಾಷೆ ಪಾತೆರ್ದು ಉಂಡು ಪಣದು ಬೇತೆ ಬೇತೆ ವಿದ್ವಾಂಸರು ಪಂತೇರು ಅಂಚ ನಮ್ಮ ಭಾಷೆ ಬಾರಿ ಪಿರಾಕ್ದ ಈ ಬಾರಿ ಪಿರಾಕ್ತ ಬಂದ ಈಗ ಬೋಡ ಪುರಾವೆಲ್ಲ ತಿಕ್ಕದ ನಮ್ಮ ಊರುಡಿತ್ತಿನ ನಮ್ಮ ಊರದ ಬಾರಕೂರು ಕುಡ್ಲದ ಅಂಚೆ ನಮ್ಮ ನೆರೆಕರೆತ್ತ ಊರುಲು ಪಂಡ ನೆರೆಕಲೆತ್ತ ತುಂಬುದ ರಾಜನ ಕಾಲದ ದೇಶಲು ಕೇರಳಡು ತಮಿಳ್ನಾಡು ಬೊಕ್ಕ ಆಂಧ್ರ ಪ್ರದೇಶ ಕರ್ನಾಟಕದ ಬೇತೆ ಬೇತೆ ಜಾಗಲ ತಿಕ್ಕಿನ ಅಂಚೆ ಈ ಕಲ್ಲದ ಬರವು ಈ ತಾಮ್ರದ ಬರವು ಈ ತಾಳೆಗರಿತ ಬರವುಲೆಡ್ ಮತ್ತ ನಮ್ಮ ತುಳುನಾಡು ಬಾರಿ ಪಿರಾಕದ ದುಂಬು ಇತ್ತಿನ ಪೂರ ಐಟ್ ಪೂರ ತೋಜಿ ಬೈದುಂಡು ಅವು ಪೂರ ನಮ್ಮ ವಿದ್ವಾಂಸರ ಪೂರ ತೂದು ಐನ್ ವಿವರಣೆಯನ್ನು ಮಾತ ಕೊಡ್ತಾರೆ ಇಂಚೆ ಇತ್ತು ಏತ್ ಸಮಯದ ಇತ್ತು ಪಣದು ಈತ ಸಮಯದ ಒಕ್ಕ ಇಂಜ 2000 ವರ್ಷದ ಈತದ ಒಂದು ಹಿಸ್ಟ್ರಿ ಇತ್ತಿನ ಇನ್ನ ಪಿರಾಕಿತ್ತಿನ ನಮ್ಮ ಭಾಷೆ ಏರ್ನಲ್ಲಿ ಒಂಜಿ ರಾಜಾಶ್ರಯದ ಅಂತ ಹೆಚ್ಚಿನ ಇದಮುಟ ಒರಿದುಂಡು ಇಂಚ ಒರಿದಿನ ಪಂಡ ಅವು ಆ ಭಾಷೆದ ಒಂಜಿ ಶಕ್ತಿನ ತೋಜಪಾಂಡು ನಮ್ಮ ಇತ್ತೆ ಈ ದೇಶ ಬತ್ತ ನಮ್ಮ ಈ ದೇಶ ಬರಡ ನಮ್ಮ ಪುಟ್ಟಿನ ಒಂಜಿ ಆ ಊರದ ಮಣ್ಣು ಆ ಊರದ ಶಕ್ತಿ ಅಲ್ತ ಆ ಕಲ್ಚರ್ ಅಲ್ತ ಆ ಸಂಸ್ಕೃತಿ ಅವು ನಮ್ಮನ್ನು ಈ ದೇಶ ಬರ್ಪಿಲಕ ಈತ್ ಕಲ್ಪಿಲಕ ಈತ್ ಒಂಜಿ ಎಂಚನೆ ನಮ್ಮ ಅಚೀವ್ ಮಲ್ಪಿಲಕ ನಂಗೆ ಆ ಶಕ್ತಿ ಕೊರ್ಕೊಂಡು ಅಂಚ ಪಂಡವು ಆತ್ ಶಕ್ತಿದ ಮಣ್ಣು ಜಾಗ ಪಂಡದು ಆ ಶಕ್ತಿನ ನಮ್ಮ ಜೋಕ್ಲಿಗೆ ನಮ್ಮ ಕೊರಡು ನಮ್ಮ ಜೋಕ್ಲು ನಮ್ಮ ಲೆಕ್ಕನೆ ಎಡ್ಡೆ ಆಗ್ಬಿಡು ನಮ್ಮ ಲೆಕ್ಕನೆ ಅಚೀವ್ ಮಲ್ಪೋಡು ಅಂಚನೆ ಈ ದೇಶ ನಮ್ಮನ ತುಳುನಾಡದ ಪರಿಮಳ ಒರಿಪದು ಅವೇನು ನಿಕ್ತು ಬರ್ಪುನ ನಮ್ಮನ ಜೋಕ್ಲೆಗ್ ತೆರಿಪಾಡು ಒರಿಪಾಡು ಬಂಪು ಮಾಮೂಲ ಉದ್ದೇಶಡು ಸುರುಮಲ್ತನಂಚಿನ ಒಂಜಿ ಸಂಘಟನೆ ಪಂಡ ಆಲ್ ಅಮೇರಿಕಾ ತುಳು ಅಸೋಸಿಯೇಷನ್ ಪಂಡ ಆಟ ಅವಿನ ತುಳು ಅಖಿಲ ಅಮೇರಿಕದ ತುಳುವೆರೆ ಅಂಗಣ ಪಂಡದು ಇಂಕ್ಲು ಟ್ರಾನ್ಸ್ಲೇಟ್ ಮಲ್ದ ಅವು ಸೇಮೆ ಅವಲ ಆಟ ಅಂದೆ ಹಾಕೊಂಡು ಅಂಚ ಸೊ basically ಈ ಆಟ it's a stage to mingle all the Tulu people in North America and share their ideas, exchange their ideas, then help each other and grow together, and we take the best of this land and take the best of the land from where we came and have a better life for us and our future. Ancha inni madana samsthe net ಬಗ್ಗೆ ಎಂಕ್ಲ ಆಟ ಪಂಡದ ದಾಯ್ತ ಬೇತೆ ಉದ್ದೇಶದ ಎಂಕ್ಲ ಕಮಿಟಿ ಮತ್ತೆ ಏರ್ ಮತ್ತೆ ಒಳ್ಳೆರು ಪನ್ಪನೈನು ಎಂಕ್ಲು ಇನಿ ಎಂಕ್ಲೆಗ್ ಮತ್ತೆ ಮಾತ್ರ ತೆರಿಪಾಡುಂದು ಉಲ್ಲ ಎಂಕ್ಲ ಈ ಆಟದ ಒಂಜೊಂಜಿ ವಿಷಯಲೇನು ಒರಿ ಪನ್ನೊಂದುಲ್ಲೇರು ಅಂಚ ಈ ಆಟದ
ಎಂಕ್ಲು ಕರಿನ ಬಿಸು ಪರ್ಬದಾನಿ ಎಂಕ್ಲು ಇದೇನು ಆಟನು ಉದಿಪನೆ ಮಲ್ತ ಉದಿಪನೆ ಪಂಡ ಎಂಕ್ಲು ಇಲ್ಲ ಇಲ್ಲಡ್ ದೀಪ ಕೊತ್ತಾದ ಒಂಜಿ ಸಾಂಕೇತಿಕವಾದ ಸುರು ಮಲ್ತ ಅವೇನು ಒಂಜಿ ಮಲ್ಲ ಮಟ್ಟಡು ಸುರು ಮಲ್ಪೋಡು ಒಂಜಿ ಗೌಜಿಡು ಗಮ್ಮತ್ತಿಡು ಐನು ಒಂಜಿ ಲೋಕೋ ತೆರಿಪಾಡು ನಮ್ಮ ಮಾತ ಜನಕ್ಕೆ ತೆರಿಪಾಡು ಅಂಚಿನ ಒಂಜಿ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮವನ್ನು ಆಟ ಉದಿಪನೆನೆಂಕ್ಲು ಈ ಬರ್ಪಿ ತಿಂಗೊಲ್ದ ಅಕ್ಟೋಬರ್ 10 ತಾರೀಕು ಮಾರ್ನೆ ಮಿದ ಪುರ್ತುಡು ಐತಾರ ದಾನಿ ಕುಲ್ಲೆನ 11:30 ಗಂಟೆ ಮುಲ್ತ ಒಂದು ಈಸ್ಟ್ ಕೋಸ್ಟ್ 2:30 ಗಂಟೆದ ವೆಸ್ಟ್ ಕೋಸ್ಟ್ ಇಂಡಿಯಾಡ್ 1 ಗಂಟೆ ಐತಾರ ದಾನಿ ಆ ಕೋರ್ತಿಗೆ ಎಂಕ್ಲು ಏನು ಉದಿಪನೆ ಮಲ್ಪೊಡಲ್ಲ ನೆಕ್ ಧರ್ಮಸ್ಥಳದ ಮಾನ್ಯ ಶ್ರೀ ವೀರೇಂದ್ರ ಹೆಗ್ಡೆರ್ ಉದ್ಘಾಟನೆ ಮಲ್ಪರ ಬರ್ಪೇರು ಅಂಚನೆ ಉಡುಪಿ ಕುತ್ತಿಗೆ ಮಠದ ಸ್ವಾಮೀಜಿ ಐಕ್ ಆಶೀರ್ವಚನ ಕೊಡ್ಪೇರು ಅಂಚನೆ ಇಂಡಿಯಾನದ ಫಾದರ್ ರೆವರೆಂಡ್ ಫಾದರ್ ಸಿರಿಲ್ ಫೆರ್ನಾಂಡಿಸ್ ಆರ್ಲ ಆಶೀರ್ವಚನ ಕೊಡ್ಪೇರು ಅಂಚನೆ ನಮ್ಮ ತುಳು ಸಾಹಿತ್ಯ ಅಕಾಡೆಮಿದ ಪ್ರೆಸಿಡೆಂಟ್ ಆಯ್ನ ದಯಾನಂದ ಕತ್ತಲ್ ಸಾರ್ ಆರ ಮಲ್ಲ ಬಿದ್ನೇರಾದ್ ಬತ್ ರಡ್ ಪಾತೆರ್ ಬಂದ್ಪೇರು ನಮ್ಮ ತುಳು ತುಳು ಭಾಷೆದ ಬಗ್ಗೆ ಅಂಚನೆ ನನೂರಿ ಮಲ್ಲ ಬಿನ್ನೇರಾದ್ ದುಬೈದ ಸರ್ವೋತ್ತಮ ಶೆಟ್ರ್ ಮೇರ್ಬರ್ನುಲ್ಲೇರು ಅಂಚನೆ ಈ ಲೇಸ್ಡ್ ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಡು ಎಂಕ್ಲು ಒಂಜಿ ಗಂಟೆ ತಾತ್ ನಮ್ಮ ಬೇತೆ ಬೇತೆ ರೀಜನ್ ದ ಅಮೇರಿಕೊಡಿತ್ ನಕಲ್ನ ಮಾತ ಜನಕ್ ಏರಿಯಾದ ಜನಕಲ್ನ ಅಕ್ಲನ ಬಿರ್ಸಾದಿಗೆ ಅಂತ ಒಂಜಿ ಗಂಟೆದ ಒಂಜಿ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಉಂಡಾಯ್ತು ಐದು ಬೊಕ್ಕ ಎಂಕುಲು ಇನ್ವೈಟೆಡ್ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ಸ್ ಉಂಡು ನಮ್ಮ ಊರ್ದ ಮಲ್ಲ ಮಲ್ಲ ಕಲಾಕಾರನಕ್ಲ ಎತ್ತದು ಅಕ್ಲನ ಚಾತುರ್ಪುನ್ ತೋಜಪಾವನ ಅಂಚಿನ ಒಂಜಿ ಈ ಪರ್ಫಾರ್ಮೆನ್ಸ್ ಲ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ಲ ನೆಟ್ಟುಲ್ಲ ಐಟ್ ಪಟ್ಲ ಸತೀಶ್ ಶೆಟ್ಟರ್ ನಕ್ಲನ ಟೀಮ್ ಯಕ್ಷಗಾನದ ಅಂಚನೆ ನಿಗಲ್ ಗೊತ್ತಿಪ್ಪರ ಒಂಜಿ ಪ್ರಶಂಸಾ ಪನ್ಪುನ ಒಂಜಿ ಎಡ್ಡೆ ಟೀಮ್ ಉಂಡು ನಮ್ಮ ಊರುಡು ಅಕ್ಲು ಬಾರಿ ಅಕ್ಲು ಒಂಜಿ ಅಕ್ಲು ಈ ಕಾಮಿಡಿ ಬಾರಿ ಪುದಾರ್ போய் ಅಕ್ಲ ನಂಗೆ ಎಂಟರ್ಟೈನ್ ಮಲ್ತು ತುಜ ಪಾರುಲ್ಲೇನು ಅವತ್ತಂದೆ ನಾವು ಮಾತೆರ್ ಕಾತು ನಿಪುಣ ಬೊಕ್ಕೊಂಜಿ ಮಾತೆರ್ ಕಾತು ನಿಪುಣ ಬೊಕ್ಕೊಂಜಿ ಪರ್ಫಾರ್ಮೆನ್ಸ್ ಪಂಡ ಗುರು ಕಿರಣ್ ಆರ್ನ ಒಂಜಿ ತುಳು ತ ಪದ್ಯಲಿನ ಒಂಜಿ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಕನ್ಸರ್ಟ್ ಈತ ಮತ್ತ ಇಂಕಲು ಆಯೋಜನೆ ಮಲ್ದ ಒಂದು ನೆತ್ತ ಬೇತೆ ಬೇತೆ ವಿಷಯ ಒಡ್ಡೇಡು ಪನ್ನೊಂದುಲ್ಲ ಅಂಚನೆ ಒಂದು ಆಟದ ಬಗ್ಗೆ ಅಂತಂದ್ರೆ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಇತ್ತೆ ನಮ್ಮ ಆಟ ಕಮಿಟಿ ಎಂಚಾಂಡು ಆಟದ ಆಲೋಚನೆ ಎಂಚ ಬತ್ತುಂಡು ಎಂಚ ಮಲ್ತನ್ ಪನ್ಪುನ ಐಪೂರ ಏರ್ಪೂರ ಇನ್ವಾಲ್ವ್ ಆಗ್ತೇನೆ ಪನ್ಪುನ ಏನು ಎಂಕಲ್ನ ವೈಸ್ ಪ್ರೆಸಿಡೆಂಟ್ అయిన ಶಿರೀಶ್ ಅಣ್ಣೆ ಪನ್ಪೇರುತ್ತೆ ಶಿರೀಶ್ ಅಣ್ಣ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಭಾಸ್ಕರ್ ಅಣ್ಣ ಪೂರಕ್ಲೆಗ್ ಸೊಲ್ಮೇಲು ಎನ್ನ ಪುದಾರ್ ಶಿರೀಶ್ ಶೆಟ್ಟಿ ಯಾನ್ ಎಟ್ಲಾಂಟಾಡ್ ಉಪ್ಪುನು ಯಾನ್ ಆಟದ ಐತ ಕರೆಂಟ್ ವೈಸ್ ಪ್ರೆಸಿಡೆಂಟ್ ಆದುಲ್ಲ ಭಾಸ್ಕರ್ ಅಣ್ಣೆ ಪನ್ನಿ ಲೆಕ್ಕನೆ ಎನ್ನ ಒಂಜಿ 2 ನಿಮಿಷ ಪಾತೆರಡ್ ಯಾನ್ ಆಕ್ಚುಲಿ ನಿಕ್ಲೆಗ್ ನಮ್ಮ ಒಂದು ಆಟ ಎಂಚ ಸುರುವಾಂಡ್ ಸುರುವಾದ ಇಡೆ ಮುಟ ದಾದಪುರ ಮಲ್ತದ ಎಂಚ ಫಾರ್ಮೇಶನ್ ದ್ಯಾಗ್ ಮಲ್ತೀನಿ ಪಂದ್ಯಾನೊಂಜಿ ಕ್ವಿಕ್ ಅದು 2 ನಿಮಿಷದ ತಂದು ಪಾತೆರ ಒಂದು ಲಾಸ್ಟ್ ಒಂಜಿ ವರ್ಷದ ದುಂಬು ಮಾರ್ನೆ ಮೀದ ಟೈಮ್ ಭಾಸ್ಕರ್ ಅಣ್ಣೆ ಬೊಕ್ಕ ಆರ್ನ ಮೇನ್ ಕೋರ್ ಟೀಮ್ ಅಕುಲು ನಮ್ಮ ಒಂಜಿ ತುಳು ಭಾಷೆ ಬೇಸ್ಡ್ ಒಂಜಿ ಆರ್ಗನೈಸೇಷನ್ ಮಲ್ಪೊಡು ಬಂದು ಎಂಕ್ಲೆಗ್ ಲೈಕ್ ಮೈಂಡೆಡ್ ತುಳುವಾಸ್ ನಕ್ಲಿನ ಒಟ್ಟಿಗೆ ಪೂರ ಜಾಯಿನ್ ಆದ್ ಎಂಕುಲು ವಿ ಆಸ್ ಎ ಗ್ರೂಪ್ ವಿ ಗಾಟ್ ಟುಗೆದರ್ ಅಂಡ್ ಸ್ಟಾರ್ಟೆಡ್ ಥಿಂಕಿಂಗ್ ಅಬೌಟ್ ಹೌ ಟು ಫಾರ್ಮ್ ನಮ್ಮ ಈ ತುಳುಕೂಟ ಓಕೆ ಅವು ಲಾಸ್ಟ್ ಮಾರ್ನೆ ಮೀಡು ಶುರು ಮಲ್ತಾ the whole initiative was led by Bhaskar Anna and his NETK team from Boston. Namma ee America de iruthe tuyada malama bete alpa we have very disorganized or not really organized well small kini tulukutas ulla and ನಮ್ಮ ಅಮೆರಿಕಾ ಇದಮುಟ ಎನ್ನ ಲೆಕ್ಕ ಗೊತ್ತಿತ್ತಿ ಲೆಕ್ಕಡು ಒಂಜಿ ಆಕ್ಚುಲಿ ಮೇ ಬಿ ವೆರಿ ಒಂಜಿ ಕೈಟ್ ನಮಕ್ ಲೆಕ್ಕ ಮಲ್ಪುನಾತ್ ಮಾತ್ರ ಆರ್ಗನೈಸ್ಡ್ ತುಳುವ ಆರ್ಗನೈಸೇಷನ್ ಉಂಡು ಐಟ್ ಭಾಸ್ಕರ್ ಅಣ್ಣನ NETK is one of the leading tulukutas ಅಕ್ಕಲ್ನ ಇನಿಷಿಯೇಟಿವ್ we started on this adventure main theme of this adventure is ನಮ್ಮ ಒಂಜಿ ತುಳು based community malpodu on the North America. Second topic in net is uniting Tuluas, okay, of North America.
ಈ ನಾರ್ತ್ ಅಮೆರಿಕಾ ಪನ್ನಾಗ ಆಕ್ಚುಲಿ ನಮ್ಮ ಅಮೆರಿಕಾ ಬೊಕ ಕ್ಯಾನಡಾದ ಅಕುಲ್ಲ ಪೂರ ಒಟ್ಟಿಗೆ ಜಾಯಿನ್ ಆದ್ ವಿ ಆರ್ ಟ್ರೈಂಗ್ ಟು ಮೇಕ್ ದಿಸ್ ಆಸ್ ಎ ನಾರ್ತ್ ಅಮೆರಿಕಾ ತುಳುಕೂಟ. ನಮ್ಮ ಈ ಒಂದು ಎಂಚ ಯುನೈಟಿಂಗ್ ಮಲ್ಪುನ್ ಪನ್ನಾಗ ನಮ್ಮ ಎಂಕ್ಲ ಆಫೀಸ್ ಬೇರರ್ಸ್ ಎಂಕ್ಲ ಸ್ಟ್ರಕ್ಚರ್ ತುಯ್ಯಾಟ. One of the main themes of our structure is we enkulu prati state ge podu onjonji ambassador nu ottu maltudu akleg onchur kind of responsibility korpinanchitena namma onji structure nu malta tapanaga we wanted to do a grassroots level organization. Namak pura gottundi if we start something at a grassroots level we can actually recruit and grow the organization much quicker and much faster. Anchada we started on this prati state the process nanala avonnundu panaga enklega pura state onje representative tikkudu jere matara namakku pura gottundu pura tulveru pura state north america pura kodidu ulle. So we are still going through that process. Matara we have kind of closed the gap. Bokkonji pannaga uniting Tulwas pannaga my main theme ate is strength in numbers. Namak if we can spread it out, we end up getting more Tulwas in this group. Mast jana batteda our organizations becomes more powerful and we do have a say in a lot of things happening back in our homeland in India. Namato Tulunadu we can we can become a force for all good things. Force panaga borchandine katte anything to do with the cultural language based itina neklege pura namak saya nama formation of meetings mujine topic enna last onju varshada Bhaskaranna and team enkul pura kurdu sadarna onji 15 to 20 plus meetings maltuda. Even before we came and said to the world ATA is formed based on nama language. So 15 to 20 meetings we divided into different groups. So we formed a board of directors. Lot of meetings, lot of hard work has taken place behind the scenes. Okay, nama pura board nama team idittinakulu they have worked a lot, put in a lot of time to make this happen. Ide mutta patambaida nana actually we still have a long way to go with ATA. Oka Bhaskaranna panilekane nana October 10th ge namma onji inauguration avunundu bari malladu. We need to make that as a huge success. So my request is ini baidinakulu we have to actually at least reach out to 5 of our network family and friends. Aklen pura we have to invite and make sure that they do participate in our inauguration. Okay, bokkonji at in the last onji pannaga I want to thank some of the Tulukutas, some of the organized Tulukutas boka kelavu mast Tulukutas ulleru avu namakku pura we may have missed something, but NETK from Boston, Tulwara Chavadi from North Carolina, SKB from Atlanta, Anchene Tulustri from San Francisco, Karavali Tulukuta from LA, boka the Twin Cities is the Tulukuta undo, Austin Texas, Utah, Michigan, Seattle, New York, Philadelphia, Canada ulleru all a big thank you to all these regional groups to make this a dream come true. Okay, thank you. Uduper ನಮಸ್ತೆ ಮಾತಾಡಲ್ಲ ಎನ್ನ ಪುದಾರ ಪ್ರಕಾಶ್ ಉಪ್ಪ ನಾನು ಸೆಕ್ರೆಟರಿ ಆತುಳ್ಳೆ ಆಟ ನಮ್ಮ ಕಮಿಟಿದ ಇಂಟ್ರೊಡಕ್ಷನ್ ಮಾಡ್ತದ ಅಂತ ಕ್ವಿಕ್ ಆಯ್ತು. ಭಾಸ್ಕರಣ್ಣ ಸ್ಲೈಡ್ ಚೇಂಜ್ ಮಾಡ್ಕೊರ. Alright. So as is with every Mallu organization we will have a executive committee. Executive committee the ಕೆಲಸ ಪಂಡ to run the day-to-day organizations.
of running of the organization and conducting the events. Aikmanta primary responsibility pundu. And that will be the office bearers as registered with the company. Boka board of directors and onji body undu. They are able, experienced people who are supervising how the organization is run in terms of long-term goals, making sure that it's aligned and also guiding the executive committee as it runs forward the organization. Ambassadors. Ambassadors are the key for the organization. Tentacles laka. Nama office bearers, nama America yeto jana tudverana meet out bari khushi akunu aklada relationship connections, relationship communication matu podontundu and apujate. Nama ambassadors play a very important role. They go connect with all the Tuluver in their region and also bring that connection to the organization, national level organization. So, members of the feedback director message ambassadors it builds a very healthy organization. And they also help in building the organization, bringing in more people to be associated with art and its cause. So, much thanks to ambassadors. We'll go over who are the ambassadors and in your region as well. Boka Mantaretla with the advisory council in the must experience on how to run such organizations. And they're very senior people, having been here, run organizations. They are more like direction. So it's a very strong organization. Let's see the individual teams. The next slide, please, Bhaskaran. So executive committee, as is expected, President Bhaskar Sherigar from Boston. Vice President is Shiri Shetty from Atlanta. We just heard him speaking. General Secretary Austin, Texas. Anthony, Joint Secretary in to helping the organization like me is Pooja Shetty. Shubha Shetty, California. He manages Dudukas Vishamanta. Frederick Fernandez, Boston, he supports as a joint treasurer. And in the board of directors, on the chair is Dr. Sridhar Alva, California. Rest of the board of the directors are Sudhakar Rao, Massachusetts, Umesh Saigoli, North Carolina, Ajit Bhaskar, New York, Mohan Chandrere, California. Ajit Yaro from New York, Ajit Paya. Ajit Bhaskar Shetty. Prashant Kumar, Michigan. Preeti Shetty, Minnesota. Ratnakar Sherigar, Virginia Tullere. Srivasa Ballar, Pennsylvania, Philadelphia. They're all able leaders, that can guide us throughout. Ambassadors, the most important Kondi, now Kamantaregla. Nama organization boka members. California Anita Naik, North Carolina Abil Dizauler, Kumar Shetty, Georgia, Pavitra Shetty, Washington, boka Michigan Prajwal, Prasanna Massachusetts, Minnesota Ritesh Shetty, Santosh Shetty, California. So there are more, we can go to the next slide. While the next slide comes up, make sure that you get to know your regional ambassadors, communicate with them more, and get to know more about any questions that you may have. They are the connections for us. Anjane, Florida Srivalli Rai, Siddharth Shetty is a Texas ambassador. Mastujana Texas Tini Colorado, so you know who to go to. Siddharth is in Houston. Waka Umashankar Kadambar, Montana. Roshan Putur, Illinois. Moher Shetty, New England. Sujata Ullar, Canada, Montreal. She joined very recently. Thanks for joining, Sujata. And Winston Sakeria, Indiana. Roshan Payasla, recent joiner, Kentucky. Advisory council. Okay, as I said, in Mahanta, we need seniors who have a lot of experience to be guiding us throughout, right?
Ancha, these are very eminent leaders and people who have a lot of experience here, having lived in United States of America for a long term and has been leaders in their official careers, and they can provide a lot of guidance to us. A well-chosen team here, Dr. Beam Bhatt, Pennsylvania, Dr. Guru Prasad, Florida, Shirisha J, Illinois, Virginia, Srivatsa Joshi, Massachusetts, Sudhir Prabhu. This is our team. As you see, we have a very versatile and experienced team. Each of the members here are skilled in some way or the other and also has a lot of experience. We make a very strong team, of course, with the help of our important ambassadors. Thank you all. Thank you, Prakash Anna. Enda pudar Subhas, yan San Ramon, California dulla. Yan avenikaliki ee association the membership structure rate bagge ಒಂದು ಪಾತಿರುವೆ. First of ನಿಂಕಲಿತ್ತೆ currently 4 type the membership undu, starting grand patron so I'll talk about membership types, fees and to become member in Jamalpur Panpa. Grand paper patron membership equally donations $1,000 and more. If you is a fee for the membership. All the membership are annual lifetime memberships. Grand patron and 500 and above is family membership. Family membership and individual membership are also life memberships, which are the individual membership have 1 vote and all the other memberships have 2 votes in the general body meetings as we have those as well. Net bokunji onji undu panda website the full ready undankalla aite QR code click maltanda you it currently onji choor challenge undavu link direct povande pojindandla aatana.org poyirandanda avulu how to become member endu aite register maltarandanda. Membership payments nikul Zelle malpoli, PayPal malpoli, credit card malpoli, PayPal through atira check la kadapulali what register malti kodle nigalagaite information email barpundu email confirmation nigalagaite barpundu idbook id nigalagavene bank transfer adra over number transfer maltanda registration complete apunu nikul maatirla iniye membership malplendi enkalega asha eti membership ana atenda namana group grow avare. So on the QR code link maltarandanda adra camera open maltarandanda directly engala website ಗೆ ಪತ್ತೊಂದು ಓಪನ್. Is that it? Anything else? Yeah, Fred Fernandez the ಬಗ್ಗೆ ಸ್ಪೆಷಲ್ ಮೆಂಬರ್ಶಿಪ್ ದ ಬಗ್ಗೆ ಮಾತಾಡುವೆ. ಫ್ರೆಡ್ ಉಳ್ಳರೆ ಅಂದಂದು ಫ್ರೆಡ್ ಉಳ್ಳೇರು ಫ್ರೆಡ್ ಇರು ಅನ್ಮ್ಯೂಟ್ ಮಲ್ತ್ ಪಾತರ್ಲಿ ಮ್ಯೂಟ್ ಇತ್ತರಡ ಆಕೇನುಂಡ Yeah. Solmelo. So yan joint treasurer, and I'm going to talk about the special membership. Muji type the special membership enkalda undu. One is the founding member, which are the members who are instrumental agulu who are agulu ata the formation maldini. Boka honorary members are those agaleg enkalla committee has decided to honor them because of their distinguished dignitaries. Boka enkalla students barpere ye America agaleg kalpare. So we give them a free of cost. These are the 3 types of honorary memberships that we are giving them, and that is, I think it is free of cost. Next to Bhaskar. Yeah, next fundraising the ಬಗ್ಗೆ ಪಾತ್ರದಲ್ಲಿ ರತ್ನಾಕರ್ ಅನ್ಮ್ಯೂಟ್ ಮಲ್ತದ ಪಾತ್ರದಲ್ಲಿ. ಓಕೆ, ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಸ್ಲೈಡ್ ಗೆ ಎದುರು ಪಾರಮಣ. ಓಕೆ, ಮಾತರಿಗಳ ನಮಸ್ಕಾರ. ಒಂಜಿ ಮೀಟಿಂಗ್ ಶುರು ಮಲ್ತೇರೆ ತುಳು ಕೂಟದ ಪಂಡದು ಅಂಡ ಏರ್ಲ ಚಾಲ ಕೊರ್ತುಜೇರು ದಾಲ ಕೊರ್ತುಜೇರು ಮಾತರೆಗಳ ಒಂಜಿ ನಮ್ಮನ ರಾಮಪಂಡನ ಹೋಟೆಲ್ದ ಬಿಸ್ಕುಟ್ ಅಂಬಡೆ ಬೊಕ್ಕ ಕಲ್ಲಡ್ಕದ ಚಾ
ಯಾನ್ ರತ್ನಾಕರ್ ಶೇರಿಗಾರ್ ಪಂಡದು ಮೂಲು ರೋನೋಕ್ ವರ್ಜೀನಿಯಾ ಕುಡ್ಲದಲೆಗದನೆ ಒಂಜಿ ಊರು one of the board of directors. ಯಾನ್ ನಮ್ಮನ ಎಲ್ಲಾಂಜಿದ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ದ ಫಂಡ್ ರೈಸಿಂಗ್ ಪಂಡ ಎಂಕುಲೊಂಜಿ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ಗೆ ಏತ ಖರ್ಚಿ ಆವು ಪಡೆದು ಕ್ಯಾಲ್ಕುಲೇಟ್ ಮಲ್ತು ತೂತ ಐಟ್ ಪೂರ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ದ ಲೆಕ್ಕಾಚಾರ ತೂನಗ ಒಂಜಿ $5,000 ಎಂಕ್ಲು ಕಲೆಕ್ಟ್ ಮಲ್ಪಡಾಪುಂಡು ಐಕ್ ಬೋಡಾದ್ ಎಂಕ್ಲು ಒಂಜಿ ಡಿಫರೆಂಟ್ ಡೊನೇಷನ್ ಕ್ಯಾಟಗರಿ ಪುರ ಮಲ್ತದ ಸುರುತವು ದಾದ ಪಂಡ ಪ್ರಿವಿಲೇಜ್ ಡೋನರ್ ಕ್ಯಾಟಗರೀಸ್ ನೆಟ್ ದಾದ ಪಂಡ ಒಂಜಿ 4 ಕ್ಯಾಟಗರಿ ಉಂಡು ಐಟ್ ಏರು $250 ಜಾಸ್ತಿ ಕೊರ್ಪೆರ ಅಕ್ಲೆಗ್ ಆಟದ ಬೊಲ್ಪು ಪಣದ ಡೊನೇಷನ್ ಪಂದು ಎಂಕ್ಲು ಕನ್ಸಿಡರ್ ಮಲ್ಪುವ ಏರು $500 ಜಾಸ್ತಿ ಕೊರ್ಪೆರ ಅಕ್ಲೆಗ್ ಆಟ ಬೊಳ್ಳಿ ಪಣದು ಪನ್ಪ ಏರು 1,000 ಜಾಸ್ತಿ ಡೊನೇಷನ್ ಮಲ್ಪುವೆರ ಅಕ್ಲೆಗ್ ಆಟ ಐಸಿರ ಪಣದು ಪನ್ಪ ಏರು 5,000 ಜಾಸ್ತಿ ಕೊರ್ಪೆರ ಅಕ್ಲೆಗ್ ಆಟ ಪೆರ್ಮೆ ಪಣದು ಪನ್ಪ ನಾನು ಅಂಚೆನೆ ಡೊನೇಷನ್ ಮಲ್ಪುನ ಇಟ್ಟು ಕೆಲವುದಕ್ಲೆಗ್ ಅಕ್ಲ ಪುದರ್ ಕೊರೊಂದಿಜ್ಜಿ ಅಥವಾ ಪುದರ್ ಬರಡು ಪಂಪುನ ಇಸ್ಟೆಪ್ಪುಜಿ ಡಿಸ್ಕ್ಲೋಸ್ ಮಲ್ಪುನ ಇಸ್ಟೆಪ್ಪುಜಿ ಅಥವಾ ಕೆಲವುದಕ್ಲಂತೆ $250 ಕಮ್ಮಿ ಕೊರ ಸ್ಟೆಪ್ಪು ಅಕ್ಲೆಗ್ ಜನರಲ್ ಡೊನೇಷನ್ಸ್ ಪಡೆದು ಕ್ಯಾಟಗರಿ ಹಿಡಿದೀತ ಈ ಡೊನೇಷನ್ ಮಲ್ತ್ನಕ್ಲೆಗ್ ಮಾತೆರ್ನಲ ಒಂಜಿ ವಿಡಿಯೋ ಮೆಸೇಜ್ ಅಥವಾ ಫೋಟೋ ಈ ನಮ್ಮನ ಎಲ್ಲಾಂಜಿದ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ಪ್ರೈಮ್ ಈವೆಂಟ್ ಪಾಡಬ ಪಂಡ ಅವೇನು ಸ್ಕ್ರೀನ್ ಮಾಲ್ಪುನ ಅಕ್ಲೆಗ್ ಎಡ್ಡೆ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ನಡುಟು ಅಂಚೆನೆ ಅಕಲ್ನ ಪುದರ್ ಬೊಕ್ಕ ಡೀಟೇಲ್ಸ್ ವೆಬ್ಸೈಟ್ ಪಾಡ್ದು ಅಕ್ಲೆಗ್ ಒಂದು ಪಬ್ಲಿಸಿಟಿ ಕೊರ್ಪುಡು ಬೊಕ್ಕ ಅಕ್ಲೆಗ್ ಒಂಜಿ ಪ್ಲಾಕ್ ಬೊಕ್ಕ ಎಂಚಿನ ಒಂಜಿ ಸರ್ಪ್ರೈಸ್ ಎಲ್ಲ ಕೊರ್ಪುನ ಪ್ಲಾನ್ ಉಂಡು ಬೊಕ್ಕದ ಕ್ಯಾಟಗರೀಸ್ ಪಂಡ ಇಂಡಿವಿಜುವಲ್ ಸ್ಪಾನ್ಸರ್ಶಿಪ್ ಕ್ಯಾಟಗರೀಸ್ ಪಂಡ ಈ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ನಡುಟು ಏರೆಗ್ ಇಷ್ಟ ಉಂಡ ಅಕ್ಲೆಗ್ ಅಕಲ್ನ ಫ್ಯಾಮಿಲಿದ ಪಿಕ್ಚರ್ ಕೊರ್ದು ಐತ್ ಗ್ರೀಟಿಂಗ್ಸ್ ಪಾಡೋಲಿ ಪಂಡ ಬೆಸ್ಟ್ ವಿಶಸ್ ಟು ಆಟ ಫ್ರಮ್ ಲೆಟ್ ಅಸ್ ಸೇ ನಾರಾಯಣ್ ಶೆಟ್ಟಿ ಅಂಡ್ ಫ್ಯಾಮಿಲಿ ಅಂಚ ಸೊ ಇಂಚೆ ಸ್ಕ್ರೀನ್ ಮಲ್ಪುನೈಕ್ ಒಂಜೆಗ್ $78 ಲೆಕ್ಕ ಎಂಕ್ಲು ಯೋಚನೆ ಮಲ್ತದ ಅಂಚೆನೆ ಕುಡಂಜಿ ಸ್ಪಾನ್ಸರ್ಡ್ ಗ್ರೀಟಿಂಗ್ಸ್ ಪಂಡ ಒಂದು ಖಾಲಿ ಟೆಕ್ಸ್ಟ್ ಮೆಸೇಜ್ ಮಾತ್ರ ಇತ್ತ ಏರೆಗ್ಲ ಫೋಟೋ ಪಾಡ ಇಷ್ಟೇ ಜಿಂಡ ಖಾಲಿ ಟೆಕ್ಸ್ಟ್ ಮೆಸೇಜ್ ಬೆಸ್ಟ್ ವಿಶಸ್ ಟು ಆಟ ಫ್ರಮ್ ರಘುರಾಮ್ ಶೆಟ್ಟಿ ಅಂಡ್ ಫ್ಯಾಮಿಲಿ ಅಂಚ ಐಕ್ $28 ಲೆಕ್ಕ ఒక ಬಿಸ್ನೆಸ್ ದಕ್ಲೆಗ್ ಅಕಲ್ನ ವಿಡಿಯೋ ಮೆಸೇಜ್ ಅಥವಾ ಫೋಟೋ ಮೆಸೇಜ್ ಪಾಡ್ನೈಕ್ $250 ಬೊಕ್ಕ ಈ ಟೆಕ್ಸ್ಟ್ ಟೈಪ್ ದ ಮೆಸೇಜ್ ಪಾಡ್ನೈಕ್ ಅಥವಾ ಕ್ರಾಲ್ ಮೆಸೇಜ್ಗ್ $28 ಲೆಕ್ಕ ಪ್ಲಾನ್ ಮಲ್ದ ನೆಟ್ ಜಾಸ್ತಿ ಇಷ್ಟ ಇತ್ನಕ್ಲು ಏಪಲ ಕೊರೋಲಿ ಎಂಕಲ್ನ ರಿಕ್ವೆಸ್ಟ್ ದಾದ ಪಂಡ ನಮ್ಮ ಮಾತೆರ್ಲ ಸೇರ್ದು ಉಡಲ್ ದಿಂಜಿದು ನೆಕ್ ಸಪೋರ್ಟ್ ಮಲ್ತದು ನಮ್ಮನ ಎಲ್ಲಾಂಜಿದ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ನು ಸಕ್ಸಸ್ ಮಲ್ಪೋಡು ಪಂಡದು ನಿಕಡ ಮಾತಾಡಲ ರಿಕ್ವೆಸ್ಟ್ ಎಂಕ್ಲೆಡ ಆಲ್ರೆಡಿ ಮಸ್ತ್ ಜನಕ್ಕುಲು 100-500 1,000 ಇಂಚ ಪ್ಲೆಜ್ ಮಲ್ತದು ಅಥವಾ ಕೊರ್ತು ನಕ್ಲು ಉಲ್ಲೇರು ಇನ್ ಇತ್ತ ಕಮಿಟಿಡ್ ಇತ್ತ ಮೀಟಿಂಗ್ ಇತ್ನಕ್ಲೆಗ್ ಏರೆಗ್ಲ ಇಷ್ಟ ಇತ್ತಿಂಡ ಇತ್ತಕ್ಲು ಪ್ಲೆಜ್ ಮಲ್ಪುಲಿ ಡೈರೆಕ್ಟ್ ಮೀಟಿಂಗ್ ಎಂಕ್ಲು ಅಕ್ಲ ಪುದಾರ್ ಲಿಸ್ಟ್ ಬರೆವನ್ ಬಾ ನೆನ್ನ ನೆನಪುದಿಲೆ ನೆತ್ತ ಡೀಟೇಲ್ ಪೂರ ಎಲ್ಲದ ಉಲ್ಲ ಎಂಕ್ಲು ಈ ಮೀಟಿಂಗ್ ದ ವಾಟ್ಸ್ಆಪ್ ಗ್ರೂಪ್ ಪಾಡ್ಪ ಏರೆಗ್ಲ ಕ್ವಶ್ಚನ್ ಪೂರದಲ್ಲ ಎತ್ತಂಡ ಪನ್ಲೆ ಕ್ವಶನ್ಸ್ ಪೂರ ನಮ್ಮ ಲಾಸ್ಟ್ ಗೆ ತನಕ ಇತ್ತೆ ಕಂಟಿನ್ಯೂ ಮಲ್ ಓಕೆ ಓಕೆ ಶೇರಣ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ರತ್ನಾಕರಣ್ಣ ಸೊ ಯಾನು ಶ್ರೀಧರ್ ಆಳ್ವ ಪಂಡದೆ ಯಾನು ಕ್ಯಾಲಿಫೋರ್ನಿಯಾ ಇಪ್ಪನೆ
ನಿಕ್ಲೆಗ್ ಒಂಜಿ ಅಸೋಸಿಯೇಷನ್ ದ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ದ ಬಗ್ಗೆ ಅಸೋಸಿಯೇಷನ್ ಫಾರ್ಮೇಷನ್ ಆಂಡ್ ಎನ್ನ ಬಗ್ಗೆ ಮಾತ ಪರಿಚಯ ಮಲ್ತು ಕೊರಿಯರು ಒಂಜಿ ಅಸೋಸಿಯೇಷನ್ ಆಯ್ಪೆಟ್ಟಿಗೆ ಒಂಜಿ ರೂಲ್ಸ್ ರೆಗ್ಯುಲೇಷನ್ಸ್ ಮಾತ ಬೋರ್ಡ್ ಆಪುಡು ಅಂಚ ಎಂಕುಲ್ಲ ಈ ಆಟಗ್ ಒಂಜಿ ಕಾನ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಷನ್ ಬರೆಯರೆ ಕಾನ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಷನ್ ಕಮಿಟಿ ಒಂಜಿ ಫಾರ್ಮ್ ಮಲ್ದ ಡಿಸೆಂಬರ್ 5 ತಾರೀಕಿಗೆ ಲಾಸ್ಟ್ ಇಯರ್ ಶುರು ಮಲ್ದ ಐಟ್ ಭಾಸ್ಕರಣ್ಣೆ ಯಾನ್ ಬೊಕ ಉಮೇಶ್ ಅಸೈಗೋಳಿ ಪಂಡ್ ನಾರ್ತ್ ಕೆರೋಲಿನಾದ ಸುಭಾಷ್ ಶೆಟ್ಟಿ ಅಂಡ್ ಸುದೀಪ್ ಹೆಬ್ಬಾರ್ ಫ್ರಮ್ ಅಟ್ಲಾಂಟಾ ಜಾರ್ಜಿಯಾ ಎಂಕುಲು 5 ಜನ ಸೇರೊಂದು ಒಂಜಿ ಕಾನ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಷನ್ ಬರೆಯರೆ ನಮ್ಮ ಸುರುದು ಬರೆಪುನ ಬದಲಿಗೆ ಬೇತೆ ಬೇತೆ ಕಾನ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಷನ್ ಮಾತ ಓದುದು ಐಟ್ ಎಡ್ಡೆತ್ತಿನ ರೂಲ್ಸ್ ಮಾತ ಎತ್ತೊಂದು ಈ ಕಾನ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಷನ್ ಮಲ್ಪುಗ ಪನ್ಪುನ ಉದ್ದೇಶಡ್ ಒಂಜಿ 10 ಬೇತೆ ಬೇತೆ ಕಾನ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಷನ್ ತುಳು ಕೂಟಲಿಪ್ಪು ಕನ್ನಡ ಕೂಟಲಿಪ್ಪು ಬಂಡ್ಸ್ ಅಸೋಸಿಯೇಷನ್ ದ ಎನ್ನ ಪೂತ ಐನ ಮಾತ ಕಾನ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಷನ್ ಬೈ ಲಾಸ್ ಮಾತ ಓದುದು ಒಂಜಿ 7 ಮೀಟಿಂಗ್ ಮಲ್ದದು ಐಟ್ ಎಂಕುಲು ಕಾನ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಷನ್ ದ ಡ್ರಾಫ್ಟ್ ಕ್ರಿಯೇಟ್ ಮಲ್ದ ಒಂಜಿ 5ನೇ ತಾರೀಕು ಡಿಸೆಂಬರ್ 5ನೇ ತಾರೀಕು ಶುರು ಮಲ್ತನಕ್ಲು ಜನವರಿ 20 ತಾರೀಕು ಗಾನಗ ಎಂಕುಲು ಫಸ್ಟ್ ಕಾನ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಷನ್ ದ ಡ್ರಾಫ್ಟ್ ಆದಿತ್ತಂಡು ಐನ ಎಂಕುಲು ಮತ್ತ ಲಾರ್ಜರ್ ಗ್ರೂಪ್ ಎಂಕುಲು ಸುಮಾರು ಒಂಜಿ ರೆಗ್ಯುಲರ್ ಆದ 14-15 ಜನ ಮೀಟ್ ಆವನಿತ್ತ ಐಟ್ ಕಾನ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಷನ್ ಪಣತದು ಡ್ರಾಫ್ಟ್ ನ ರಿವ್ಯೂ ಮಲ್ತದು ಫೈನಲ್ ಡ್ರಾಫ್ಟ್ ಎಂಕುಲು ಬಿಸುತ ಉಲಾಗ್ ಮಲ್ತ ಆದಿತ್ತು ಅಂಚ ಎಂಕುಲು ಫಸ್ಟ್ ಡ್ರಾಫ್ಟ್ ಆಫ್ ದ ಕಾನ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಷನ್ ವಾಸ್ ಫಾರ್ಮ್ಡ್ ಬಿಫೋರ್ ದ ಆರ್ಗನೈಸೇಷನ್ ವಾಸ್ ಆಫಿಷಿಯಲಿ ಇನಿಷಿಯೇಟೆಡ್. ಕಾನ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಷನ್ ಜನರಲಿ ವಾ ಕಾನ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಷನ್ ಇನ ಮಾತ ಕಂಟೆಂಟ್ಸ್ ಇಪ್ಪನ ಅಂಚನೆ ಇಟ್ಲ ಉಂಡು ಕಾನ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಷನ್ ದಾಯ ಬೋರ್ಡು ಕಾನ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಷನ್ ಆಫೀಸ್ ಅದು ಆಟದ ಆಫೀಸ್ ಸ್ವಲ್ಪ ಉಂಡು ಇನ್ನು ಆರ್ಗನೈಸೇಷನ್ ಏರ್ ಮಾತ ಉಳ್ಳೇರು ಎಕ್ಸಿಕ್ಯೂಟಿವ್ ಕಮಿಟಿ ಅಕ್ಲನ ಎಕ್ಸಿಕ್ಯೂಟಿವ್ ಕಮಿಟಿ ಜಾಯ್ನ್ ಆವೋದ ನೆಚ್ಚಿನ ರೂಲ್ಸ್ ಬೋರ್ಡು ಒಂಜಿ ವಿಶೇಷವಾದ ಈ ಅಸೋಸಿಯೇಷನ್ ರೀಜನಲ್ ಅಂಬಾಸಿಡರ್ಸ್ ಪಂದು ಅಕ್ಲೆಗ್ ಎಕ್ಸಿಕ್ಯೂಟಿವ್ ಕಮಿಟಿ ಎಕ್ಸ್ಟೆನ್ಷನ್ ಪಂದಾರು ಕಡು ಉಡುಪೇರ ಪನ್ಲೆಕನೆ ಅಕ್ಲು ಎಕ್ಸಿಕ್ಯೂಟಿವ್ ಕಮಿಟಿದ ಒಂಜಿ ಕೈಕಾರ ಇತ್ಲೆಕ ಅಕ್ಲು ಪೋದು ಜನಕ್ಲೇನು ಮಾತ ಅಕ್ಲ ರೀಜನ್ ಆರ್ಗನೈಸ್ ಮಲ್ತದು ಎಕ್ಸಿಕ್ಯೂಟಿವ್ ಕಮಿಟಿಗೆ ರೆಪ್ರೆಸೆಂಟೇಟಿವ್ ಮಲ್ಪೇರು ಐನ ಲೆಕ್ಕನೆ ಬೋರ್ಡ್ ಆಫ್ ಡೈರೆಕ್ಟರ್ಸ್ ಅಕ್ಲ ಆರ್ಗನೈಸೇಷನ್ ಸರಿಯಾದ ಆವೊಂದಿಪ್ಪುಣ ಅಜ್ಜ ಐನ ಅಕ್ಲ ಆರ್ಗನೈಸೇಷನ್ ಒಂಜಿ ಡೈರೆಕ್ಷನ್ ಕೊರ್ಪುಲೆಕ ಅವೇ ಅಡ್ವೈಸರ್ಲ ಉಡುಪೇರ ಪನ್ಲೆಕನೆ ಅಕ್ಲೆಲ್ಲ ಮಲ್ದ ಅಂಚನೆ ಜನರಲ್ ಬಾಡಿ ಮೀಟಿಂಗ್ ಆವಡು ಐಕ್ ಏತ್ ಕೋರಂ ಬೋರ್ಡು ಐಟ್ ಎಲೆಕ್ಷನ್ ಆವೋಡು ನಾಂಡ ವಾ ನಮೂನದ ಎಲೆಕ್ಷನ್ ಆವಡು ಪ್ರೆಸಿಡೆಂಟ್ ಒಂದು ಬೈ ಆನ್ಯುವಲ್ ಎಲೆಕ್ಟ್ ಮಲ್ಪಡು ಬೊಕ ಬೋರ್ಡ್ ಆಫ್ ಡೈರೆಕ್ಟರ್ಸ್ ರಡ್ಡು ನಮೂನದ ಗ್ರೂಪ್ ಇತ್ತ ಶುರು ಮಲ್ಪನಾಗ ಒಂಜಿ 4 ಜನ 2 ವರ್ಷದ ಅವಧಿಗೆ 3 ಜನ 4 ವರ್ಷದ ಅವಧಿಗೆ ಮಲ್ದ ಬೊಕ ಲಾಸ್ಟ್ಗೆ ಅವು ಪ್ರತಿ ಸತಿ ಬೈ ಆನ್ಯುವಲ್ ಎಲೆಕ್ಷನ್ ಆನಾಗ ಮಾತಾಡಿದ 4 ವರ್ಷದ ಅವಧಿ ಬರ್ಪುಡು ಅಂಚ ಬೋರ್ಡ್ ಆಫ್ ಡೈರೆಕ್ಟರ್ಸ್ ಅಂಚ ಬೋರ್ಡ್ ಆಫ್ ಡೈರೆಕ್ಟರ್ಸ್ ನಕ್ಲೆನ ಎಲೆಕ್ಷನ್ ಲ ಪ್ರೆಸಿಡೆಂಟ್ ಎಲೆಕ್ಷನ್ ಲ ಬೈ ಆನ್ಯುವಲ್ ಮೀಟಿಂಗ್ ಆಪ್ಲೆಕ ಮಲ್ದನು ಬೊಕ ಒಂಜಿ ವೇಳೆ ವೇಕೆನ್ಸಿ ಆನಂದಾಂಡ ಐನ ಫಿಲ್ ಅಂಚ ಮಲ್ಪನೆ ಐನ ಫೈನಾನ್ಸ್ ನ ಬೊಕ ರಿಪೋರ್ಟಿಂಗ್ ಮಾತ ಗವರ್ನಮೆಂಟ್ ಗೆ ಮಲ್ಪಡ ಆಪುಂಡು ಟ್ಯಾಕ್ಸ್ ಕಟ್ಟೋಡು ಆಪುಂಡು ಐನ ಮಾತ ರೂಲ್ಸ್ ರೆಗ್ಯುಲೇಷನ್ಸ್ ಮಲ್ದ ಬೊಕ ಐನ ಕಾನ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಷನ್ ಅಮೆಂಡ್ಮೆಂಟ್ ಮಲ್ಪಡದಾಂಡ ಐಕೆಂಚಿನ ಮಲ್ಪಡು ಆ ಪ್ರಾಸೆಸ್ ಎಂಚಾದ ಐನ್ ಪೂರ ಮಾತ ಸೇರಿದು ಆ ಕಾನ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಷನ್ ಬರೆತಂಡು ನಿಕ್ಲೆಗ್ ಆಕ್ಚುಲಿ ಐನ ಕಾಪಿ ಬೋಡೋಂದಾಂಡ ಇತ್ತ ವೆಬ್ಸೈಟ್ ಗೆ ಪೋಡೋಂದಾಂಡ ಅಲ್ಪ ಐನ ಕಾಪಿ ತಿಕ್ಕೊಡು ಬೈಲಾಸ್ ಓದಿಯರ್ ಮನಸ್ಸಿತ್ತಂದಾಂಡ ಇದೆಲ್ಲ ಚೇಂಜಸ್ ಮಲ್ಪಡೋಂದಾಂಡ ಅವೇ ಬೋರ್ಡ್ಗೆಲ್ಲ ಅದಕ್ಕೆಲ್ಲ ಎಕ್ಸಿಕ್ಯೂಟಿವ್ ಕಮಿಟಿಗೆಲ್ಲ ಕಮೆಂಟ್ ಮಲ್ತಿದಂದಾಂಡ ಆ ಅಕ್ಕಲು ಫಾರ್ಮೇಶನ್ ಅದು ಗ್ರೂಪ್ ಫಾರ್ಮೇಶನ್ ಮಲ್ತದೆ ಐನ ಅಪ್ಡೇಟ್ಸ್ ಮಲ್ಪರೆ ಸಾಧ್ಯ ಉಂಡು. ನೆಕ್ಸ್ಟ್. ಓಕೆ, ಥ್ಯಾಂಕ್ಸ್ ಶ್ರೀಧರಣ್ಣ. ಮೋಹನ್ ಚಂದ್ರ ಇದು ಅನ್ಮ್ಯೂಟ್ ಮಲ್ತ್ ಪಾತಲ್ಲೇ ಮೋಹನ್ ಚಂದ್ರ ಓಕೆ ಪ್ರೀತ್ಯಕ್ಕ ಈ ಪಾತ್ರಲಿರ್ತದೆ ಐ ಥಿಂಕ್ ಮೊನ್ನೆ. ಸೊ ನಮಸ್ಕಾರ ಪೂರಕ್ಲೆ. ಯಾನ್ ಆಟದ ಫೇಸ್ಬುಕ್ ಬಗ್ಗೆ ಶೇರ್ ಮಲ್ಪ. ಸೊ ಭಾಸ್ಕರಣ್ಣ ಯಾನ್ ಸ್ಕ್ರೀನ್ ಶೇರ್ ಮಲ್ಪ. ಓಕೆ ಮಲ್ಪ.
So in case of social media, Yankel, Facebook page. Preetaka, ಇದು share maltare actually. Okay, maybe it's not sharing. It's okay. I have it in the net. That's fine, I think. Okay. Okay. You can basically. Okay. Okay. I hope this is showing now. Oh, yeah. Okay. So this the Yenato Jandulla our so yeah. So on the Instagram page, so far it has been mainly for sharing information on where we are and all. Just the viral ಆಗ್ತಿದ್ದ ಮುಟ ದೇಗಿಂದ ಅಂಚಿನ ಕಂಟೆಂಟ್ ಜನರೇಟ್ ಮಾಡ್ತದ it's more of sharing information about ATA. So this is the Instagram ID, which is ata.kuta. The Facebook page we have, is called All America Tulu Association ATA. And on the public page, Yankalna members, Yankalna events the bagge share malpa, the Tulu classes aditan aita bagge share maltadita, and I'm sorry, just a minute. Okay. So Okay. the biggest share maltadita, and whichever events will be upcoming, this is your window. This is the place to share. Yankalna inauguration, Yankalna first inauguration, the photos pura share maltada. Ugadi dani bisu dani Yankal start maltadita ee pura kelsa to aita pura photos undo. Anchane we are using this public forum for sharing all the ongoing events and for any information and also communication messaging. Facebook page use malpali actively Yankal respond malpa. Aita baka eventually when the group la Facebook group la start malpa, where once the memberships have taken off, this will be a private group for everyone, and we can use this for sharing about our achievements. Spam pura control malpa right now, that's not in progress. Once we get started, the group and actively use malpoli for interaction, for sharing, for communication between North America. So these are the three forums that I've shared. So the ATA Facebook public page, the ATA group, and Instagram. Yeah. Bhaskarana, back to you. Okay. Thanks, Preetaka. Prashant, namana inaugural stream the ಬಗ್ಗೆ just a few words. ನಮಸ್ಕಾರ ಮಾತೆರೆಗ್ಲ ಯಾನ್ ಪ್ರಶಾಂತ್ ಎನ್ ಮಿಶಿಗನ್ ಪೋನು ಮಾತ ಭಾಸ್ಕರನ್ನೇ ಪಣ್ಣಿ ಅಂಚ ಎಲ್ಲಂಜ ಅಕ್ಟೋಬರ್ 10th ಎಂಕಲ್ನ ಇನಾಗುರಲ್ ಫಂಕ್ಷನ್ ಉಂಡು. ಸೊ ಎಂಕಲ್ ಟೆಕ್ ಟೀಮ್ ನಮ್ಮ ಪ್ರಸನ್ನೇರ್ ಬೊಕ್ಕ ಅರುಣ್ ಅಣ್ಣೆ ಬೊಕ್ಕ ಸುಭಾಷ್ ಅಣ್ಣೆ ಬೊಕ್ಕ ಯಾನ್ ಬೊಕ್ಕ ಎಂಕಲ್ನೊಟ್ಟಿಗೆ ನಮ್ಮ ಉರ್ಕಲ್ ಭಾಸ್ಕರನ್ನೆಲ್ಲ ಉಳ್ಳೇರಿಂಗ್ಲ ಒಟ್ಟು ಸೇರ್ದು ಕಲ್ಚರಲ್ ಟೀಮ್ ಪೂರ ಸುಮಾರು ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ಪೂರ ಮತ್ತದು ಎಂಕಲ್ನ ವರ್ಕ್ ಪೂರ ಬ್ಯಾಕ್ ಗ್ರೌಂಡ್. ಸೊ ವಿ ಆರ್ ಲೈಕ್ ಟ್ರೈಂಗ್ ಟು ಕಲೆಕ್ಟ್ ಆಲ್ ದ ವಿಡಿಯೋ ಮಲ್ತದ ಅವೇನ್ ಒಂಜಿ ಪ್ರೆಸೆಂಟೇಬಲ್ ಫಾರ್ಮ್ಯಾಟ್ ಮಲ್ತದ ಅವೇನ್ ಯೂಟ್ಯೂಬ್ ಲೈವ್ ಅದ ಸ್ಟ್ರೀಮ್ ಮಲ್ಪನ ಒಂಜಿ ಟಾಸ್ಕ್ ಮಲ್ಪೊಂದುಲ್ಲ ಅಂಚಾದ ನಿಗಿಲ್ ಮಾತೆಲ್ಲ ಅಕ್ಟೋಬರ್ 10th at 11:30 time Eastern time ಜಾಯಿನ್ ಆಲಿ ಒಂದಿನ ಆಟ ಲೈವ್ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ತೂಲೆ ಎಂಜಾಯ್ ಮಲ್ಪಲೆ ಇಂಗಲ್ಡ ಮಾತೆಲ್ಲ ಎಂಕಲ್ನ ಚಾನಲ್ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಮಲ್ಪಲೆ ಅಂಚನೆ ಕಮೆಂಟ್ ಮಲ್ಪಲೆ ಒಂದು ಏನೊಂದು ಏನೋ ರೆಡ್ ಪಾತ್ರ. Thanks, Prashant. Actually, Dr. Sudhakar Rayar, he is driving and Pate Rabji Pandey. So our
one of the senior person, and is a director, and he is a big fan of our Tulu heritage and history, and he would like to work on that and include aita bagge jaasti nanamittege 1 point. Umesh anna. ನಮಸ್ಕಾರ ಮಾತೆರೆಗಳ ಸೊಲ್ಮೆಲು ಯಾನ ಉಮೇಶ್ ಅಸೈಗೋಲಿ ರ್ಯಾಲಿಡ್ ಒಬ್ಬನು ಒನ್ ಆಫ್ ದ ಡೈರೆಕ್ಟರ್ ಇನ್ ಆಟ ಸ್ಲೈಡ್ ಉಂಡು ತುಳುವರ ಚಾವಡಿದ ಬಗ್ಗೆ ಪಾತ್ರೆ ಬಂದ ಐ ಡೋಂಟ್ ಹೌ ಸಿಗ್ನಿಫಿಕೆಂಟ್ ಫಾರ್ ದಿಸ್ ಮೀಟಿಂಗ್ ಬಟ್ just want to share a little bit of our activities pura. I think we are formed around 2015 area time frame when I moved here. About then I was looking for a connect with the people. Like-minded people. So we formed a small group, and it now grown into a sizable membership. But members activities malpana gonji picnic malpa panja ainat social event malpa stage event malpa baka temple la undengal udupida malpada aita bagela kala activities avundu. So we on the event anaga onje malla event anaga onje 200 to 250 members participate malpere the increase adite engla suburb cities kala onje extension atane suburb panda shala, it is not suburb, it's a big city too. ಅಲ್ಪಲ್ಲೊಂದು ಎಲ್ಲೇ ಗ್ರೂಪ್ ಉಂಡು ಎಂಕಲ್ಲ ಒಂಜಿ ಸ್ಯಾಟಲೈಟ್ ವಿಂಗ್ ಇಂದು ಪನೊಲಿ ಅಲ್ತ ಮೆಂಬರ್ಸ್ ಲ ಮಲ್ಲ ಇವೆಂಟ್ ಅನ್ನ ಇಡಬಲ್ ಬತ್ ಪಾರ್ಟಿಸಿಪೇಟ್ ಮಲ್ಪುವೆರ್. ಸೊ ಮಿಷನ್ ಬೇಸಿಕ್ಲಿ ಎಂಕಲ್ಲ ಮಂಡ ನಮ್ಮ ಜನರಲಿ ನಮ್ಮ ವನಸ್ ತೆನಸ್ ಕಲ್ಚರ್ ಜೋಕ್ಲೆ ಮತ್ತ ನಮ್ಮ ಬಗ್ಗೆ ನಮ್ಮ ಕಲ್ಚರ್ದ ಬಗ್ಗೆ ತುಳುದ ಬಗ್ಗೆ ನಮ್ಮ ಸಂಪ್ರದಾಯದ ಬಗ್ಗೆ ಪಾಸ್ ಮಲ್ಪಡು ಹೆರಿಟೇಜ್ ಅಕ್ಲೆಗೆ ನಮ್ಮತನ ಬರ್ಬಿಟ್ಟು ನೀವು ಕೊಡು ಬಂಡದು ನಮ್ಮ ಈ ಇಂಜಿ ಒಟ್ಟಿಗೆ ಸೇರಿದ ಕೆಲವು ಆಕ್ಟಿವಿಟೀಸ್ ಮಲ್ಪುವ ಆ ವಿಷಯಡು ಈ ಆಟ ಪಂಪಿನ ಒಂಜಿ ಮಲ್ಲ ಅಂಬ್ರೆಲ್ಲಾ ಪೇರೆಂಟ್ ಆರ್ಗನೈಸೇಷನ್ ಇತ್ತ ಫಾರ್ಮಾ ಒಂದುಂಡು ಆತಂಡ್ lot of effort went with a lot of great leaders like many so many people are there in the group here, Bhaskar being biggest energy to put together this effort. So anja tunaga ee effort tunaga indu dumbo patu punaga mul first formal adu inchina onji community itna panda onji enklu bakka gottande enkla formal itna bakka side Boston NIT ke the group nu red official apaga teride battana idu bakka kelavu unofficial groups nama sumar teride battana aata enide bakka. That is a great accomplishment being an ATA group. So enkalanchiriyelle group cultural event malpuwa ಊರುಡ್ದು celebrities bannaga clean nodo program malpuwa bokka stage event malpuwa bokka joke activities malpuwa. So there are a lot of charity help organization like ಕೆಲಸ malpuwa kelavu India the family contribute malta angavikala onju school gonji donation akla help maltondilla anchane kela family gila help maltondilla. So basically I mean materla indue theme all organizations same thing with the ATA too. We are all going to contribute to each other and making a big success. So this is a great initiative that we are doing. Namma ATA ಬಗ್ಗೆ October 10th ಗೆ inauguration event undu formal adu ingla unofficial adu inaugurate ಆತಂಡೆ ಮಾತೆರ್ಲ ಪಾರ್ಟಿಸಿಪೇಟ್ ಮಲ್ಪಡು ಸುರೇಶ್ ಅನ್ನ ಪನ್ಲೆಗನೆ ನಮ್ಮ ಮಾತ ಇತ್ತಿನ ಈ ಪಾರ್ಟಿಸಿಪೆಂಟ್ಸ್ ನಮ್ಮ ಕನೆಕ್ಟೆಡ್ ಇತ್ತಿನ ಮಾತ ತೊಳುವರಿನ ಆ ಇವೆಂಟ್ ಬರುಪಲೆಕ್ಕ ಇನ್ವೈಟ್ ಮಲ್ಪಡು ವಿನಂತಿ ಮಲ್ತದ್ದು ಏನರಾಯ್ಟ್ ಪಾತಿರ ನಮಗೆ ನಮಸ್ಕಾರ. ಸ್ವಲ್ಪ ಅಜಿತ್ ಅಣ್ಣ ನಮಸ್ಕಾರ ಭಾಸ್ಕರ್ ಅಣ್ಣ ನಮಸ್ಕಾರ ಪೂರ್ವ ಸದಸ್ಯರ ಸೇರಿದ ಮುಲ್ಪ ಒಂಜಿ ಎಡ್ಡೆ ಒಂಜಿ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ಯಾನ್ ಮನ್ಪುಂಡ ಯಾನ್ ನ್ಯೂಯಾರ್ಕ್ ಇಡ್ದು ಐ ಆಮ್ ಆಲ್ಸೋ ದ ಪ್ರೆಸಿಡೆಂಟ್ ಆಫ್ ಕನ್ನಡ ಕೂಟ ನ್ಯೂಯಾರ್ಕ್ ಅಂಡ್ ಆಲ್ಸೋ ಎ ಬೋರ್ಡ್ ಆಫ್ ಡೈರೆಕ್ಟರ್ ಫಾರ್ USA ಕ್ರಿಕೆಟ್. ಒಂದು ಒಂಜಿ ಇನಿಷಿಯೇಟಿವ್ ಇಸ್ ಒನ್ ಆಫ್ ದ ಬಿಗ್ಗೆಸ್ಟ್ ಅಂಡ್ noble and panoli daipanda tuluta onji eat malla stage in create maldina Bhaskarana and the whole people. It is an awesome thing, and I think we all should join in hand support and make this success. Daipanda
culture, Masjana Pandey, same thing. We have to work on this cultural thing. Ijinda ankle joke like pura like they all will forget like what we did from Desha Bud Battid Wakate Bashal Budrao. Ankle Maljinda Waka un pass up. So this is something good, and I think we all should feel proud about what we are doing, and let's take it to the next level. So New York confident Masjana Ulleru, but we never started a Tulukuta in New York. That may be something we should look towards it. And with ATA being formed and a lot of people getting know about it will help us to get to that level. So the plan would be that to New York Purajana, let's spread the information about this, and then let's take all the help from Bhaskarana Tulukuta from Boston, Massachusetts, other people to see how we can get all the New York people together and help in that. So we have a great help, Mulpa, Inkala Ramana Ullero. He's taking a lead as an ambassador in New York. He has put a lot of effort. That will take, and then whatever it needed from New York, we will work to get this to the next level. Thank you. Thanks. Shivatsaballa Rinkel, director from Philadelphia, he's traveling, so he said he cannot join. So he had sent a video for us. Just. ಆಟದ ಡೈರೆಕ್ಟರ್ ಆದ ಸೇವೆ ಮಾಡ್ತಿದ್ದೆ. ಆಟದ ಯಶಸ್ಸಿಗೆ ನಮ್ಮ ಪೆನ್ಸಿಲ್ವೇನಿಯಾದ ಏತ್ ಸಾಧ್ಯ ಆಗುತ್ತ ಆದ ಹೆಚ್ಚ ಕೊಟ್ಟು ಬಂದ್ರು. ಆಟದ ಯಶಸ್ಸು ನಮ್ಮ ಭಾಷೆ, ಸಂಸ್ಕೃತಿ, ಕಲೆ ಮುಂದಿನ ಒರಿಪಾವನ್ ಲೆಪಾವನ್ ನಮ್ಮ ಜೋಕ್ಲಿಗೆ, ನಮ್ಮ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಜನರೇಷನ್ಗೆ ಆಯ್ತಾ ಪರಿಚಯ ಮಂದು ಕೊಡ್ತಿನ ಒಂದು ಎಲ್ಲಿಯ ಉದ್ದೇಶ ಆಯ್ತಾ ಒಟ್ಟಿಗೆ ಈ ಆಟದ ಯಶಸ್ಸಿಗೆ ನಮ್ಮ ಮಾತನ್ನ ಒಟ್ಟಿಲ್ಲ ಕೆಲಸ ಮಲ್ಪುನ ಬೇಲೆ ಮಲ್ಪುನ ಉಳ್ವೋಗ್ಬೇನ ಸೇವೆ ಮಲ್ಪುನ ಅವ್ರಿಗೆ ಅವಕಾಶ ಎದುರ್ಕೊಂಡು ಮಾತರೆಲ್ಲ ನಮಸ್ಕಾರ. Next, Prasanna Lakshman, ambassador from Boston. ಮಾತರಿಗೆಲ್ಲ ನಮಸ್ಕಾರ. ಸೋಲ್ಮೇಲು ಏನಪ್ಪ ಪ್ರಸನ್ನ ಲಕ್ಷ್ಮಣ್ ಯಾನು ಭಾಷಣ ಇಪ್ಪುನಿ ಯಾನು ಎಂಕ್ ರಡ್ಡು ಪಾತ್ರ ಪಂಡ್ರದ್ ಭಾಸ್ಕರ್ ಶಿರಿಗರ್ ಪಂಡೇರ ಅಪ್ಪಗ ದಾದ ಪಾತ್ರ ಯೋಚನೆ ಮಾಡ್ಕೊಂಡಾಗ ಸೊ I just wanted to let you know that Mulpa Boston New England Tulukuta Nama one of the biggest organization under the Tulu organization under the US. Sumarjana Gottipodu. We had some events and many people witnessed our events last year. So ಒಂಜಿ ಎಲ್ಲಿಯ ಆರ್ಗನೈಸೇಷನ್ ಅದು 2013 ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಆತು. ಇತ್ತ ಒಂಜಿ ಮಲ್ಲ ಆರ್ಗನೈಸೇಷನ್ ಅದು ಇತ್ತ ಫಾರ್ಮ್ ಆವೊಂದುಂಡು. ಎಂಕ್ಲ ಆಸ್ ಉಮೇಶ್ ಅಣ್ಣ ಪನ್ ಲೆಕ್ಕನೆ ಮುಲ್ಪ ವಿ ವಾಂಟ್ ಟು ಸ್ಪ್ರೆಡ್ ಅವರ್ ತುಳು ಲ್ಯಾಂಗ್ವೇಜ್ ಕಲ್ಚರ್. ಎಂಕ್ಲ ಜೋಕ್ಲೆಗು ಊರ್ದ ಬಗ್ಗೆ ದಾದ ಗೊತ್ತುಜಿ. ದಿಸ್ ಇಸ್ ದ ಒನ್ ಪ್ಲಾಟ್ಫಾರ್ಮ್ ವೇರ್ ವಿ ಕ್ಯಾನ್ ಆಲ್ ಮೀಟ್ ಟುಗೆದರ್. ನಮ್ಮ ವರ್ಷಗೆ 2 ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ಆಗ್ತಂದಲ್ಲ, ಒಂದು ಸುಗ್ಗಿದ ಪರ್ಬ ಅಂದ ಮಾರ್ಚ್ ಏಪ್ರಿಲ್ ಟೈಮ್ ಫ್ರೇಮ್ ಸುಮಾರು ಜನ ಬರ್ಪೇರು. ಮೋಸ್ಟ್ ಆಫ್ ದ ಪಾಪ್ಯುಲರ್ ಥಿಂಗ್ ಈಸ್ ದೇ ಕಮ್ ಫಾರ್ ದ ಫುಡ್. ಸೊ ನಮ್ಮ ಊರ್ದ ಒಣಸಂಡ ಮಾತೆರೆಗ್ಲ ಮಸ್ತ್ ಖುಷಿ. ಸೊ ಎವ್ರಿಬಡಿ ಕಮ್ ಹಿಯರ್ ನಾಟ್ ಜಸ್ಟ್ ಫಾರ್ ದ ಫುಡ್ ಬಟ್ ಆಲ್ಸೋ ಟು ಮೀಟ್ ಅಂಡ್ ಮಿಂಗಲ್. ತುಳು ಪಾತೆರ್ನಕ್ಲಿ ಕೇಂಡ ಎಂಕ್ಲೆಗ್ ಬಾರಿ ಖುಷಿ ಹಾಕೊಂಡು. ಸೊ it has come out very well and a lot of people are now participating. ಅಂಚನೆ ಪೋಯಿ ವರ್ಷಲ ನಮ್ಮ ವಿ ಪರ್ಬಾಂದದ ಒಂಜಿ ವರ್ಚುವಲ್ ಪರ್ಬಾಂದ ಮಲ್ದಿತ್ತ. ಆಲ್ ಓವರ್ ದ ವರ್ಲ್ಡ್ ಇಟ್ ವಾಸ್ ಟೆಲಿಕಾಸ್ಟೆಡ್ ಲೈವ್ ಅಂಡ್ we got a lot of good responses.
ಅಂಜನೆ ನಮ್ಮ ಪಿಕ್ನಿಕ್ ಮುಲ್ಪ ಅಲ್ಪ ವೇರ್ ವಿ ನಮ್ಮ ಊರ್ದ ಕಲ್ಚರ್ನ ಮುಲ್ಪ ತಿರಿಪವರ ನಮ್ಮ ಊರ್ದ ಗೇಮ್ಸ್ ಪೂರ ಗೊಬ್ಬವ ಲಗೋರಿ ಕುಟ್ಟಿದಂಡೆ ಬೊಕ್ಕ ತಾರೆ ಕಟ್ಟುನೆ ಒಂಜಿ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ like 2 years back ಶುರು ಮಲ್ತ and it is very successful, so it is still continuing to be the crowd puller. So ಉಂದೆ ಅತ್ತಂದೆ ನಮ್ಮ ಇಂಡಿಯಾಗ್ಲ ಮಾತ ಚಾರಿಟಿ ವೆಲೆಲ್ಲ ಮಲ್ತಂದುಲ್ಲ Dumbula, as part of ATA, we want all people from New England area. To even Moher Shetty, she is the current president of New England Tulukota, and I served as New England Tulukota in the last term as general secretary. So we want mulpa eranda mulpa ipitnaklu New England area ditnaklu da ATA da bagge da oditunda, or you want to become a member, you can contact me or Moher Shetty. And multurdu ಆಟಕ್ಕೆ ಮಾತ ಬೇರೆ ಸಹಾಯ ಮಲ್ಪರ we are all ready, and we'll always be there to support. Thank you so much. ಪಂದೆ ಏನಾರದ್ದು ಪಾತ್ರ ಮುಗಿಪಾಗ ಸೋಲ್ಮೇಲೆ. Thanks, Prasanna. Moher, she had some commitments. Bhaskaran are barra atiji Moher, so I just cover for her also that we will continue to we are continuing to do a lot of things for Tulu culture. So she is our new NETK president, Tulukuta president, and will continue to do the same thing. So yeah. Okay. Thanks, Bhaskaran. Ram Anna, he is our ambassador from New York. ನಮಸ್ಕಾರ ಭಾಸ್ಕರ ಅಣ್ಣ, ನಮಸ್ಕಾರ ಮಾತೆರೆಗ್ಲ. ಬಾರಿ ಖುಷಿಯ ಒಂದುಂಡು ಇನಿ ಜಾಯಿನ್ ಆಗ್ತದೆ ಪೂರ ಒಂಜಿ ಡಿಟೇಲ್ಡ್ ಪೂರ ಎವ್ರಿಥಿಂಗ್ ಯು ಆರ್ ಸೇಯಿಂಗ್ ಇಸ್ ಅಕ್ಯುರೇಟ್ ಅಂಡ್ ಎವ್ರಿಬಡಿ ಐ ಆಮ್ ಸೋ ಎಕ್ಸೈಟೆಡ್ ಎನ್ನ ಸೈಡ್ ಎಂಕಲ್ನ ಊರ್ದ ಪೂರ ಒಂದು ಮೆಮೊರಿ ಪೂರ ವಾಪಸ್ ಬರೋಂದುಂಡು ಅಂಚ ಒಂದುಂಡು. ಸೊ ಫ್ರಮ್ ನ್ಯೂಯಾರ್ಕ್ ಎಂಕಲ್ನ ತರಡ್ದು ಬಕ್ಕ ಅಜಿತ್ ಭಾಸ್ಕರ್ಲ ಉಳ್ಳೇರು ಎಂಕಲ್ ಇರುವೆರು will already we connected a lot of people here. Mast janakluga inila connect malteyana. But as far as fundraising, Ratnakar Serigar Arla in contact maltitira yana website link baka encha QR code the vishya pura patirdena yana mulpa. Inila actually this morning also we spoke about how to get the fundraise for that. Also we are talking to reach some people personally in New York. Yan baka Ajit Bhaskar irverla podu undu vishayad enkal patirva. Any events mulpa New York mini malpunanda definitely we are together. Bari ಖುಷಿಯ ಒಂದುಂಡು ಎಂಕಲ್ನ ಊರು ಎಂಕಲ್ ಪೂರ ಜನ ಒಟ್ಟಾದ ಒಂಜಿ ಒಂದು ಬಾರಿ ಒಂಜಿ ಮಲ್ಲ ಪ್ಲಾಟ್ಫಾರ್ಮ್ ಮಲ್ಪೊಂದುಲ್ಲ, and I'm very happy about it, and definitely I'm with you guys, and obviously Ajit Bhaskar and ಎಂಕಲ್ನ team multudu. Thank you Bhaskar Anna. Thank you. Thanks. Avil ullere? Avil yan tutjai. Okay. Yeah, okay. Avil, North Carolina ambassador, he was tied up with something, was doubtful. So, Umesh ne cover malter, Arpanoditinaina. In addition, he is our current president. Current president of Tulura Chavila. Kumaran, Irad Patera. Yeah, unmute mal play, mute mal titrada. Oh, sorry. Ini bayad join atina mata Tulu eregu Tulu bandulegu. Yan namaskara malpe solmelu. Yan Atlanta, Georgia, the ambassador. I've been proud and glad to be part of ATA team. And like the last year, COVID the Portugal, Shirish Anna called me and asked me about my interest in joining this team along with Bhaskar Anna and his leadership. So I gladly accepted that role, and today I am
proud to be part of ATA. Anchane, like 3 years, around 4 years back, mulu Shri Krishna Vrindavana dagulu onji mul mata open maldyare. Adaga yan active volunteer aditte Shri Krishna Vrindavana. So that is where we formed SKV Tulukuta also, which was an online group. So again, like because of COVID, we couldn't do any much events for Tulukuta, but we have plans of doing some picnics and stage events in the future. And there are some 100+ families in that SKV Tulukuta. So ancha enkalna plan undu. So anyone wants any kind of details or any information about how to join ATA membership, they can call me or they can contact me or Shirishanna from Atlanta, Georgia. And I once again thank ATA for making me part of their team. Thank you. Namaskara. Thanks, Kumara. Shivali, Florida ambassador, Patira Shivali. ನಮಸ್ಕಾರ. ಸೊಲ್ಮೆಲು ಪೂರ ತುಳು ಬಾಂಧವರಿಗೆ ಸೊಲ್ಮೆಲು ಯಾನು ಶ್ರೀವಲ್ಲಿ ರೈ ಪಂಡದು ಯಾನು ಫ್ಲೋರಿಡಾ ಡುಪ್ಪುನಿ ಆಟದ ಅಂಬಾಸಿಡರ್ ಫ್ಲೋರಿಡಾದ ಆಟಾಗ ಫ್ಲೋರಿಡಾದ ಅಂಬಾಸಿಡರ್ ಯಾನ್ ಇಂಕ್ ಪನ್ನೀರ ಬಂಡ ನಮ್ಮ ಆಟ ಏಪ ಸಾಂಕೇತಿಕವಾದ ಇನಾಗರೇಷನ್ ಆಂಡ ಅವೇ ದಿನ ನಮ್ಮ ಫ್ಲೋರಿಡಾದಲ್ಲ ತುಳುಕೂಟ ಸಾಂಕೇತಿಕವಾದ ಇನಾಗರೇಷನ್ ಆತೀನಿ ಅಂಚ ಆಟದ ಲೆಕ್ಕನೆ ನಮ್ಮ ಫ್ಲೋರಿಡಾಲ ಒಂಜಿ ಎಲ್ಯ ಬಾಲೆ ಫ್ಲೋರಿಡಾದ ತುಳುಕೂಟಲ ಒಂಜಿ ಎಲ್ಯ ಬಾಲೆ ಆಂಡ ಎಂಕ್ ಇಡೆ ಬತ್ತದ 16 ವರ್ಷದ ದುಂಬು ಬಂದಾಗನೆ ಒಂಜಿ ಇತ್ತನೆ ನಮ್ಮ ಪೂರ ಒಂಜಿ ತುಳುವರೆ ಎಲ್ಲ ಒಟ್ಟಿಗೆ ಮನ್ಪೋಡು ಬಂಡದು ಮುಲ್ಪ ಅಂಚ ಇಲ್ಲಾಡು ಲಾಂಚನೆ ಬನ್ನಾಗ ಈ ಪೋದ ಅಲ್ಪ ಪೂರ ಜನ ಎಲ್ಲ ಒಟ್ಟು ಮನ್ಪುಲ ತುಳು ತಕ್ಲೇನೆ ಪಂಡದೆ ಕಡ ಪುಡ್ದೇರು ಅಂಡ್ ಅವು 16 ವರ್ಷ ಅಂಡ್ ಮಲ್ಪೆರೆಗೆ ಐನ್ ಮಲ್ಪೋಡ ಅಂಡ ಮಲ್ಪೆರೆ ಪಂಡದು ಒಂಜಿ ದಿನ ಎನ್ನ ಫ್ರೆಂಡ್ ಅಜಿತ್ ಪಂಡದು ಆರ್ನ ಒಂಜಿ ತುಳು ಸಾಹಿತ್ಯ ಅಕಾಡೆಮಿದ ಬ್ಯಾಂಗ್ಳೂರ್ದ ಫೋಟೋಸ್ ಪೂರ ಕಡಪುಡು ಒಂದಿತ್ತೇರೆ ಎಂಕ್ ಮಾರ್ಚ್ಡ್ ಆಯ್ನ ಆನೆ ಆಂಡ್ ನಂಕ್ ದಾಯಿ ಬೊಕ್ಕ ಎಂಕಲ ಒಂಜಿ ಎಲ್ಯ ಬಾಲೆ ಉಂಡು ಐಕ್ಲ ಒಂಜಿ ತುಳು ಕಲ್ಪಾವಡು ಪನ್ಪುನ ಒಂಜಿ ಆಸೆ ಅಂಚ ಪೂರ ಜನ ಎಲ್ಲ ಒಂಜಿ ಒಟ್ಟು ಮಲ್ಪೋಡು ಅಕ್ಲೆಡ ಪೂರ ಪಾತೆರೋಡು ಪನ್ಪುನ ಒಂಜಿ ನೆಟ್ ನಾಡೇರು ಸುಲ್ಮಂತ್ನಗ ಇಂಕ್ ಸುರೂಟ್ ಎಂಚಾಡಲ ಮಲ್ತದ ಒಂಜಿ ಕಾಂಟ್ಯಾಕ್ಟ್ ತಿಕ್ಕನಿ ನಮ್ಮ ಆಟದ ಪ್ರೆಸಿಡೆಂಟ್ ಭಾಸ್ಕರ್ ಅಣ್ಣನ ಒಂಜಿ ಗೈಡೆನ್ಸ್ ಇಡ್ ಯಾನ್ ಈ ಫೇಸ್ಬುಕ್ ಬೊಕ್ಕ ಆನ್ಲೈನ್ ಪೂರ ತೂದನಗ ನಮ್ಮ ಸಮುದ್ರಡ್ ರಾತ್ರಿಡ್ ಒಂಜಿ ಲೈಟ್ ಹೌಸ್ ದ ಲೆಕ್ಕ ತಿಕ್ಕಿನಿ ಶಾಂತಲ ಶೆಟ್ಟಿ ಪಂಡದು ಎನ್ನ ಫ್ರೆಂಡ್ ಆರ್ ಇತ್ತೆ ಆರ್ ಎಂಕ್ ರಜನಿನ ಒಂಜಿ ಪರಿಚಯ ಮಂತ್ ಕೊರ್ದು ರಜನಿ ಆರ್ ಒಂಜಿ 3-4 ಜನತ ಒಂಜಿ ಗ್ರೂಪ್ ಇತ್ತುಂಡು ಅಕಲ್ನ ಒಂಜಿ ವಾಟ್ಸ್ಆಪ್ ಗ್ರೂಪ್ ಅವು ತಿಕ್ಕನಗ ಎಂಕ್ ದಾದನ ಏತು ಖುಷಿ ಪಂಡ ಒಂಜಿ ಮಲ್ಲ ತುಪ್ಪೆ ತಿಕ್ಕಲೆಕ್ಕ ಆದಿತ್ತುಂಡು ಅಂಚ ಶುರುವಾಯಿನ ನಮ್ಮ ಇತ್ತೆ ಈ ಫ್ಲೋರಿಡಾದ ಕೂಟ ಇನಿ 38 ಜನ ಮುಟ್ಟ ನಮ್ಮ ಸೇರ್ದ 38 ಜನ ಟೀನಿ ಸುಮಾರು ಜನ ಉಲ್ಲೇರು ಯಾನ್ ತೂವೊಂದುಲ್ಲ ಎಂಕೇತ್ ಖುಷಿ ಅನ್ಬಂಡ ನೆಟ್ ಸುಮಾರು ಜನ ಫ್ಲೋರಿಡಾದ ಕುಲೆ ಉಲ್ಲೇರತ್ತ ಅಂದು ಅಂಚ ಬಕ್ಕಲ ಒಂಜಿ ಎಂಕ್ ಮಸ್ತ್ ಬೆರ್ಮೆದ ವಿಷಯ ಬಂಡ ಎಲ್ಲಂಜಿ ನಮ್ಮ ಆಟದ ಇನಾಗರೇಷನ್ ನಮ್ಮ ಫ್ಲೋರಿಡಾದ ಒಂಜೆಲ್ಯ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ಎಂಕಲ್ ಕೊರೊಂದುಲ್ಲ ಒಂದು ಎಂಕಲ್ನ ಸುರೂತ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ಎಂಕಲ್ನ ಕೂಟರ್ದು ಎಲ್ಲಂಜಿ ಆಟದ ಇನಾಗರೇಷನ್ ಅಂಚನೆ ಇದ್ ಬೊಕ್ಕ ಯಾನ್ ಪನೋಡು ಪಂಡ ಇನಿ ನಮ್ಮ ಈ ಒಂಜಿ ಕೂಟ ಫ್ಲೋರಿಡಾದ ಕೂಟ ಬೊಕ್ಕ ನಮ್ಮ ಆಟ ಒಂಜಿ ಮಲ್ಲ ಮರ ಆವಡ್ ಮಲ್ಲಾಹಾರದ ಮರ ಅದು ಮಸ್ತ್ ಜನಕ್ಕ ಆಸರೆ ಆವಡುಂದಲ ಎನ್ನ ಒಂಜಿ ಹಾರೈಕೆ ಈ ಬೊಕ್ಕ ನಮ್ಮ ಈ ಫ್ಲೋರಿಡಾದ ಪೂರ ಜನಲ ಆಟಗ ಆಲ್ ಅಮೆರಿಕಾ ತುಳು ಅಸೋಸಿಯೇಷನ್ ಮೆಂಬರ್ ಆದ್ ಐಕ್ಲ ಒಂಜಿ ಪೂರ ಜನಲ ಸಪೋರ್ಟ್ ಮನ್ಪಡ್ ಒಂಜಿ ಹಾರೈಸ ಒಂದು ಎನ್ನ ರೆಡ್ ಪಾತೆರನ್ನು ಮುಗಿಪ್ಪೆ. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು. ಸೊಲ್ಮೆಲ್ ಥ್ಯಾಂಕ್ಸ್ ಶಿವಲಿ. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು. ಎಂಕಲ್ನ Kentucky ambassador Dr. Roshan Pius, he was in hospital, is working today, so he said he will try to join. Not sure join atherandu andu vaskarana. Thank you so much. Pura janakenna udal dinjina salmelu pura bandulegu
ಎನ್ನ ಬುದ ರೋಷನ್ ಪಾಯಸಿಂದು ಯಾನ್ ಪುಟದನಿ ಕಾರ್ಲ ಮಿಯಾರ್ ಗ್ರಾಮಡು ಕೆಂಟಕಿಡ್ ಒಂಜಿ 15 ವರ್ಷದಿಂಚಿ ಉಲ್ಲೆ ಈ ರೆಕಾರ್ಡ್ ಪಂಡರ್ ಭಾಸ್ಕರಣ್ಣ ಈ ಆಟನ ಮೇನ್ ಉದ್ದೇಶ ಬಂಡ ಕೋಡಿಗ್ ಅಮೆರಿಕದ ನಾರ್ತ್ ಅಮೆರಿಕದ ತುಳುವೆರೆಗ್ ಕನೆಕ್ಟ್ ಮಲ್ಪುನು ಒಕ್ಕೂಟ ಮಲ್ಪುನು ಅಂಚೆ ಒಂಜಿ ಕೆಂಟಕ್ಕೆ ಒಂಜಿ ಕೋಡಿಯ ಪನಲಿ ಮುಡೈದ ಬೊಕ ಪಡ್ಡಾಯ್ದ ರಾಜ್ಯನ ತುಣ್ಣ ಒಂದೊಂಜಿ ಕೋಡಿಯ ಪನಲಿ ಮಸ್ತ್ ಕಮ್ಮಿ ಊರದ ಬಂಧುಗಳು ಮುಲ್ಪ ಉಲ್ಲೇರು ಅಂಚಾದ ಎಂಕ್ಲೆಗ್ ನನಲ ಜಾಸ್ತಿ ಎಂಕ್ಲನ ಉಡಲ್ ತುಳು ಮಿಸ್ ಆವೊಂದುಂಡು ತುಳು ಸಂಸ್ಕೃತಿ ಬೊಕ ಪರಂಪರೆ ಅಂಚಾದೊಂದೊಂಜಿ ಯಾನ್ ಜಾಯಿನ್ ಆಯ್ನ ಬಾರಿ ಎಂಕ್ ಒಂಜಿ ಭಾಗ್ಯ ಪನೊಲಿ ಲಕ್ ಪನೊಲಿ ಯಾನ್ ಮುಲ್ಪ ಕೆಂಟಕಿ ರೀಜನ್ ಒಹಾಯೋ ಕೆಂಟಕಿ ಟೆನೆಸಿ ಪುರ ಮಸ್ತ್ ಕಮ್ಮಿ ಜನ ಉಲ್ಲೇರು ಅಂಡ ಯಾನ್ ಎನ್ನ ಉದ್ದೇಶ ಪಂಡ ಈ ಆಟದ ಥ್ರೂ ಎಂಕ್ ನನ್ನಲ ಮಸ್ತ್ ಊರ್ ದಕ್ಲೇನು ಮುಲ್ಪ ದಕ್ಲೇನು ಒಗ್ಗಾಟು ಮಲ್ಪುನ ಒಕ್ಕೂಟ ಮಲ್ಪುಗ ಮುಖ ಜಾಯನ ಆಪ ಎಂದು ನೆಕ್ಲೆ ಪೂರ ಜನಕ್ಕೆ ಎನ್ನ ಕುಡವರ ಎನ್ನ ಸೊಲ್ಮೇಲು ಥ್ಯಾಂಕ್ಸ್ ಫಾರ್ ಅಲೋವಿಂಗ್ ಮೀ ಟು ಟಾಕ್. ಥ್ಯಾಂಕ್ಸ್ ರೋಷನ್. ಬೊಕ್ಕ ನಮ್ಮನ್ನ ಟೆಕ್ಸಾಸ್ ದ ಅಂಬಾಸಿಡರ್ ಸಿದ್ಧಾರ್ಥ ನಿರ್ಲೇರು ಈಸ್ ಒನ್ ಆಫ್ ದ ಡೈನಾಮಿಕ್ ಪರ್ಸನ್. ಐ ಥಿಂಕ್ ಲಾಟ್ ಆಫ್ ಪೀಪಲ್ know here, I guess. Okay, Siddharth Anna, unmute malpatalla. ನಮಸ್ಕಾರ ಭಾಸ್ಕರಣ್ಣ, ನಮಸ್ಕಾರ ಮಾತಾರೆಗ್ಲ. ಬಾರಿ ಖುಷಿ ಆಂದುಂಡಿನಿ ಈತ್ ಜನ ಸೇರ್ದು ತುಳುಕುಟನ ಎದುರ್ ಪತಂ ಪೊಂದುಲ್ಲಾರು. 6 months back enk ಭಾಸ್ಕರಣ್ಣ and team when they first reached out to me and ಒಂದು ತುಳುಕುಟದ ಬಗ್ಗೆ ಐಡಿಯಾ ಕನ್ನಾಗ ಬಾರಿ ಖುಷಿ ಅಂಡ್ ಐ ಹ್ಯಾವ್ ಬೀನ್ ಆಕ್ಟಿವ್ಲಿ ಇನ್ವಾಲ್ವ್ಡ್ ವಿತ್ ಕನ್ನಡ ಸಂಘ ಅಂಡ್ ಬಾನ, ಬಟ್ ಒಂದು ತುಳುಕುಟದ ಬಗ್ಗೆ ಪನ್ನಾಗ ದ ಹೋಲ್ ಐಡಿಯಾ ವಾಸ್ ಟು ಸ್ಪ್ರೆಡ್ ದ ಕಲ್ಚರ್ ಆಫ್ ತುಳು ಕಲ್ಚರ್ ಅಂಡ್ ಸ್ಪ್ರೆಡ್ ದ ಲ್ಯಾಂಗ್ವೇಜ್ ಇನ್ ಯುನೈಟೆಡ್ ಸ್ಟೇಟ್ಸ್. ಬಾರಿ ಖುಷಿ ಅಂಡ್ ದಿಸ್ ಗಿವ್ಸ್ ಅ ಪ್ಲಾಟ್ಫಾರ್ಮ್ ಫಾರ್ ಮೋರ್ ಪೀಪಲ್ ಟು ನೋ ಅಬೌಟ್ ಅವರ್ ಕಲ್ಚರ್. And also they started this Tulu language. They're teaching Tulu language to the kids. So the classes have over 150 students. Nama Houston id like the jokul kello jana namma mullu picnic id pura meet anaga they're actually talking to us in Tulu. Avu anaga bari khushi avundu. Idea is ave next year this year jaasti meetings malpare aiji. Next year ಜಾಸ್ತಿ ಪಿಕ್ನಿಕ್ಸ್, ಜಾಸ್ತಿ ಕಲ್ಚರಲ್ ಈವೆಂಟ್ಸ್ ಯಾನ್ ಹ್ಯೂಸ್ಟನ್ ಉಡುಪುನು, ಬಟ್ ಐಡಿಯಾ ಇಸ್ ಟು ಬ್ರಿಂಗ್ ಆಸ್ಟಿನ್, ಹ್ಯೂಸ್ಟನ್ ಅಂಡ್ ಡ್ಯಾಲಸ್ ಪೂರ ಒಟ್ಟಿಗೆ ಸೇರ್ದು ಗ್ರೂಪ್ ಮಲ್ಪಗ ಅಂದ್ ಮೂಲ. ಇಫ್ ಯು ನೋ ಮೋರ್ ಪೀಪಲ್ ಇನ್ ಆಸ್ಟಿನ್ ಅಂಡ್ ಡ್ಯಾಲಸ್, ಪ್ಲೀಸ್ reach out to me, send their numbers, feel free to add them to the Ata Matella group so we can add more members. Look forward to the cultural event. October 10th ಗೆ ನಮ್ಮ cultural event ಉಂಡು. ಮಸ್ತ್ cultural participation ನಮ್ಮ side ಇಲ್ಲ ಉಂಡು and must effort part there, all the board members to bring a lot of great programs. Look forward to that. Thank you everybody. Thank you Bhaskar. Thanks Siddharth Anna. Actually Uma Shankar he has to leave to India, so in the path around the Jereg. So he is our ambassador in Missouri, and is a great ardent passionate Tuluva. So adna bagge nama ಮಿತ್ತದ ಮೀಟಿಂಗ್ ಜಾಸ್ತಿ ಮಾತಾಡಿ. ಬಕ್ಕೆಂಕ್ಲ ಹೊಸ ಅಂಬಾಸಿಡರ್ ಇಂಡಿಯಾ ನಡ್ದು ವಿನ್ಸ್ಟನ್ ಸಿಕ್ವೇರ. ವಿನ್ಸ್ಟನ್ ಅನ್ನ ಅನ್ಮ್ಯೂಟ್ ಮಲ್ತ್ ಪಾತಿರ್ಲಿ ಮ್ಯೂಟ್ ಮಲ್ತ್ ಇತ್ತಾರಡ. Looks like he's some issue. Okay, nama next poi Naranji Prasad ambassador Illinois said last week but Roshan Puttur Roshan anna it redda paterle Illinois tappai ಮಾತಾಡಗ್ಲ ನಮಸ್ತೆ. ಎನ್ನ ಪದ ರೋಷನ್ ಊರುಡು ಪುತ್ತೂರ್ ಬಕ್ಕ
ಇತ್ತೆ ಒಂಜಿ ತಿಂಗಳಾಂಡ್ ಇಲಿನಾಯ್ ಬತ್ತದು ತುಂಬು ಬಾಸ್ಟನ್ ಇತ್ತೆ ಬಾಸ್ಟನ್ ಭಾಸ್ಕರಣ್ಣ ಸುಧಾಕರಣ್ಣ ಪೂಜಕ್ಕ ಪ್ರಸನ್ನ ಅಣ್ಣ ದೀಪಕಣ್ಣ ಫ್ರೆಡ್ ಅಣ್ಣ ಬಕ್ಕ ಮೊಹೇರ್ ಪೂರ ಅಕ್ಲ ಸ್ಟ್ರಾಂಗ್ ಲೀಡರ್ಶಿಪ್ ತುಳುಕೂಟ ಎಂಚ ಎನ್ರಿಚ್ ಮಲ್ತಿರಕ್ಲು ಈಚ್ ಇಯರ್. ಸೊ ಐ ವಾಸ್ ಪಾರ್ಟ್ ಆಫ್ ಟೂ ಟರ್ಮ್ಸ್ ಎಕ್ಸಿಕ್ಯೂಟಿವ್ ಮೆಂಬರ್ ಎನ್ನ ಒಂಜಿ ಅಳಿಲ ಸೇವೆ ಮಲ್ಪನ ಭಾಗ್ಯ ತಿಕ್ಕದಿಂದ ಅಕ್ಲನೊಟ್ಟು ಅಕ್ಲ ಪುರ ತೂತೇನ್ ಏತ್ ಕಮಿಟ್ಮೆಂಟ್ಸ್ ಏತ್ ಇಂದು ಮಲ್ತೊಂದ್ರು ತುಳುಕ್ ಬೋರ್ಡ್ ಆದ್ ಬಂದದು. ಸೊ ಮುಲ್ಪ ಬತ್ತದ ಎಲಿನಾಯ್ಸ್ ಇತ್ತೆ ಜಸ್ಟ್ 1 month ತೂಂದಿತ್ತೆ ದಾದಂಡು ತುಳುದಕ್ಲ ಏತ್ ತುಳುದಕ್ಲು ಒಂಜಿ ಮೇ ಬಿ 1 or 2 people I met in office daklu buka tondula inchane buka there are a lot of potential because it's a big state but olanda ippu but enk gottu jitte but ayanu itte try maltudu pura art and strong malpuna onji jawabdari voice itte and I'm happy to serve for ATA from here. Thanks Roshan. Thank you. Next Prajwal Michigan ನಡೆದು Prajwal. ಎಸ್ ಭಾಸ್ಕರಣ್ಣ ನಮಸ್ಕಾರ ಮಾತಾಡಗ್ಲ ಭಾಸ್ಕರಣ್ಣ ಲಾಸ್ಟ್ ಇಯರ್ ಹೆಂಗ್ ಕಾಂಟ್ಯಾಕ್ಟ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ ಯಾನ್ ಮಿಶಿಗನ್ ಹಿಡಿದು ಪ್ರಜ್ವಲ್ ಶೆಟ್ಟಿ ಬಂದು ಸೊ ಯಾನ್ ಮಿಶಿಗನ್ I've been here for almost 9 years now and starting around 2017 I mean for the first 5-6 years Nadi I've been active in the Kannada group but namma Tulu group missing undu mulpa. I was missing the home food, the nama language, culture, pattern clear like so ಈ ರಕ್ಷಿತ್ ಶೆಟ್ಟಿ ಒಂಜಿ ಕಿರಿಕ್ ಪಾರ್ಟಿ ಒಂಜಿ ಮೀಟೆಡ್ ಮಾನಸ್ ಪನ್ಪಿನ ಆರ್ಲ ಮೀಟಿಂಗ್ ಉಳ್ಳೇರು ಆರ್ ತಿಕ್ಕದಿತ್ತೆರೆಂಕ್ ಅವ್ಲು ತಿಕ್ಕದು he was like minded like me so ಒಂಜಿ ಇನಿಷಿಯೇಟಿವ್ ಗೆತ್ತೊಂದು ಮಿಶಿಗನ್ ತುಳು ಒಂಜಿ ಗ್ರೂಪ್ ತುಳುವಾಸ್ ಒಂಜಿ ಗ್ರೂಪ್ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಮಲ್ತಾ in 2017 and alarm is going off. Okay, so group start maltadu we started with 5 people and now I think our group is like 100 people, 100 families strong. So very very happy about it. It's been 4 years. Every year namanj at least minimum 4 meetups andala plan malpa. When it's winter we do indoor potlucks nama pura urda different adigale en maltadu we enjoy it and when it's summer we do outdoor events and gatherings. We have been planning a lot. So if the COVID data we have just taken a step back for like a year and a half but we plan to do more in like next year. But undu ATA Bhaskarana last year contact malpnaga I was very very happy that yan Michigan yanla manasanla Michigan start maltina it's going to be a nationwide thing, so I was very excited about it. I work for a startup so in work datra on the tight undu so I have not been able to help Bhaskarana a lot but anytime I have been able to communicate something I've been in touch with Bhaskarana or Srivalyaka. And yeah, Michigan we are all very excited and we look forward to supporting ATA and making it a big success. So thanks Matiragla. Thanks Prajwal. Thank you. Ritesh and he is driving aru Dubai barandulleru bele mugittu anda paatharbe bandittene Ritesh and if he can talk paatharle. So I can also share something. So Ritesh Anna and it's part of the Minnesota Tulu Association. I was there, I'm there as well. So we formed the group in 2019. Yankal aitadu mincha organized group ittiji onchu jana gurta itnate and in Minnesota most of the population is floating also. Almost Fortune 50 companies undu so mast jana alpa kelsa malpere barpere anche mast jana uller but not everybody knows each other. So anche onchu communication ittiji. So somehow I organized a way for us to talk to each other via Facebook and other things and enkalonji picnic malta 2019 the summer so that was great and in Minnesota enkalna summer
So summer very precious. That's the only time we can meet outside. So we did that. And we are almost 20-25 families alpa gurta undo. But as I said again, floating population undo, so a lot of people keep moving in and out of Minnesota. But still, we should be able to meet them. Yeah. So and right now, Ritesh Anna is representing from Minnesota with the ATA committee. Thanks, Prityaka. Next ನಮ್ಮನ್ನ ನಾನವರಿ ಹೊಸತ್ ಅಂಬಾಸಿಡರ್ ಮಾಂಟ್ರಿಯಲ್ ಕ್ಯಾನಡಾದ ಸುಲತಾ ಉಲ್ಲಾಲ್ ಉಲ್ಲೇರ್. ಸುಲತಕ್ಕ ಪ್ಲೀಸ್ ಇರ್ನ ಒಂಜಿ ಒಪಿನಿಯನ್ ಪನ್ಲೆ ಇರ್ನ ಬಗ್ಗೆ ಪನ್ಲೆ. Sure. ನಮಸ್ಕಾರ. ಯನ್ನ ಪುದರ್ ಸುಲತಾ ಉಲ್ಲಾಲ್. ಯಾನಿತೆ ಮಾಂಟ್ರಿಯಲ್ ಡುಪುನು with my husband and son. Yan engineering work schooling yan Bangalore Maldini, Ur Udupi Heriadka. And last year nama Connecticut baka Charlotte itta, and we were working out of those places, and nama constantly we were looking out for a Tulu group, and recently we came across this association. So thanks to Bhaskar Anna for introducing me to it. So going forward, I'll try to bring in more people from my area and nearby places. So that's the goal for me, since it's a new group for all of us. So so thank you for having me, and I'm really happy to be part of it. Thanks, Sulataka. Thank you. Okay, we have in our, as per our bylaws and as part of our Namana executive committee, because our ATA's one of the ambition is to like passing on the tradition to next generation. So we were looking for youth ambassadors, and Suhan showed interest, and he's our youth ambassador. And Suhan, he had some commitments, school work and all. Suhan, if you are there, can you speak few words? Ijje Bhaskaran ನನ್ನ meeting and conflict la meeting ulle. Okay. He apologizes for that, so he'll be probably joining the next meeting with Con. Yeah, thank you. Okay. We'll talk to him in next meetings. Okay. So that's about you wanted to tell. I think it's going little over the time what we scheduled. We started little late. So a question if you would like to answer that question about any of the things what we talked. You can please unmute, and you can either you can send the question in chat box, or you can just unmute and talk. Okay. Subhas Bond, Madre and unmute multiple. You can talk now. I think it should be okay. Done. Requested everyone. I can only unrequest. Yeah, okay. There's a few questions. Let me see if there are questions. Can I switch off video? Okay. Chat group era. WhatsApp group undo. I reply mal there. Any other question? Type play odwa question lene. I meet the question ijina yandala panolia request malpolia group du ಗೋಳಿ ಬಜ್ಜಿ ಕಡಪುಡು ಬಕ್ಕ ಮಾತಾಡಲ್ಲ ಇದ್ದು ಡೌಟ್ ಹೆಂಗೆ ಅದೇ ಗೋಳಿ ಬಜ್ಜಿ ಕಡಪುಡು ಬಕ್ಕ ಗೋಳಿ ಬಜ್ಜಿ ಬನ್ಸ್ಕೊಂಡೆ ಅಂಚ ಬಂಚ ಅವು ಪಲ್ಲೆ ತಗೊಂಡ ಅತ್ತೆ ದಾದ ಪಂಡವೆ ಮಾತೆರ್ಲ ಫೋಟೋ ಪೂರ ಗೆತ್ತದ ರೇಡಿಯೋ ಮಲ್ತ ದೀಪಡಿತ ಅಪ್ಲೋಡ್ ಮಲ್ಪರ $75 for the family picture, but $25 for a like a text message. So Materla, please remember that. Materla, please remember photo get to the www.atana.org. Our post upload maltadand. It message book a photo upload maltad. You can pay the sponsorship.
ஆமாவா ಬೊಕ್ಕ ಮಾತೆರೆಗ್ಲ ಗೋಳಿ ಬಜೆ ಕೊರ್ಕ ಪ್ರಮಿಳಾ ಕೈರ್ದ ಆಡಿಯೋ ಮ್ಯೂಟ್ ಆತುಜಿ ಇದು ಪಾತನಕ್ಕೆ ಏನೊಂದು ನನ್ನ ಕಲೆಗೆ just information. Okay, there's a question about how do I send donations to the association. Please provide data contact details in all media. Okay, so let me one ನಿಮಿಷ ಭಾಸ್ಕರಣ್ಣ. Go ahead. Yeah. So there is a question about how do we make donations. So you can go to www.artana.org and there is a button. But I can just I'll show that. Let me. Okay. You can see my desktop, I think. Yeah. Okay. Yeah, if you go to artana.org, then you have some details about it, and there are left side you have and where you can become a member, you can do donation, and then you can select an amount for this particular thing, or you can donate whatever the amount you want. So you just put your engineering name, then email details and all those things, then phone number, address, and all those things. Then there's an option to pay by check or PayPal or Zelle, and this PayPal also has a credit card options. ಭಾಸ್ಕರ್ ಅಲ್ಪ ನನ್ನೊಂಜಿಲ್ಲ ಉಂಡತೆ ಸ್ಪಾನ್ಸರ್ಶಿಪ್ ಬಗ್ಗೆ. Yeah. Again, sponsorships also. These are the categorized sponsorships, like the picture greeting, then crawl, then same is for business. Like this one sponsored picture, like we'll put a picture, and then during the program we will put this one, your picture and the greetings, and sponsored crawl. This is the ribbon. This crawl goes at the bottom of the screen. The same thing for business and for personal, and for business it will be costlier because it's business. One information clarify Baltaraji Gotuji. ARTA is already a 501(c) organization, so donation and membership should be tax deductible depending on your tax situations. But our benefit use play membership donations play. Bokunji request panna matrigla ARTA the YouTube channel subscribe play. ಆಟದ ಯೂಟ್ಯೂಬ್ ಮತ್ತು ಸುತ್ತನಲ್ಲಿ ಮಾತಲ್ಲಿ ಗೊತ್ತುಂಡು ಬೆಲ್ ಐಕನ್ ಪ್ರೆಸ್ ಮಲ್ಪಲೆಂದು ಬೆಲ್ ಐಕನ್ ಪ್ರೆಸ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ ನಿಮಗೆ ನೋಟಿಫಿಕೇಶನ್ ಬರ್ಕೊಡು ಅವು ಮಲ್ತಾಡ ವೆಬ್ ಇದಕ್ಕೆ ಎಂಕಲಿಗೆ ವಿಡಿಯೋ ಪೋಸ್ಟ್ ಮಾಡ್ತಾರಲ್ಲ ಎಡ್ ಆ್ಯಪ್ ಓಕೆ ಒಂದು ಮೆಟೀರಿಯಲ್ ಕಡಪುಡೋರಿ ಇದೆ ಭಾಸ್ಕರಣ್ಣ ಜೊತೆ additional document dal kada padi jarata individual groups rolla. So any question gal ambassadors reach out play, they can walk you through, guide you through how to get to become member and how to participate and all that. Okay, I think we are going beyond our time. Bethinchala question ittanda ambassador nakala kenuli ijana enklaga website will contact undu, will add the contact details here, and okay, thanks for attending Matregla Solmelu. Thank you. Bye. Thank you. Bye.
Bye. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.